Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Йӕ рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ нӕ фембӕлды афон, ӕмӕ зӕрдиагӕй ацы сахаты ӕрдӕг лӕвар кӕнӕм сымахӕн. О, изӕр хорз! Хатдзӕгтӕ кӕнӕм къуырийӕн ӕмӕ уӕ хонӕм нӕ хабӕрттӕм байхъусынмӕ дӕр. Уӕвгӕ, иучысыл хъусынгӕнинагӕй уал райдайдзыстӕм. Алы мӕй фӕстаг майрӕмбоны-иу нӕ эфиры уыд программӕ «Комӕй-коммӕ». Бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй йӕ рӕстӕгмӕ нал кӕндзыстӕм. Куыддӕр программӕйӕн фадӕттӕ фӕуа, афтӕ та сног уыдзӕн. Фӕлӕ хъӕуты темӕ нӕ эфиртӕй нӕ фесӕфдзӕн. Дзурдзыстӕм сыл ӕмӕ сӕ ӕвдисдзыстӕм. Уӕдӕ уал райдайдзыстӕм фӕсфурды бон раздӕр цы бӕллӕх ӕрцыди, уымӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй Вашингтоны аэропортмӕ ввахс ныппырх граждайнаг хӕдтӕхӕг, йӕхи вертолетыл кӕй сцавта, уый аххосӕй. Хӕдтӕхӕг ныххауд цӕугӕдонмӕ, хъыгагӕн цы 64 адӕймаджы дзы бадт, уыдонӕй иу дӕр нӕ аирвӕзт. Фӕстӕдӕр ма сбӕрӕг иу хъуыддаг, бирӕтӕ дзы уыдысты Уӕрӕсейӕ рацӕугӕ фигуристтӕ. Абон ма сбӕрӕг ноджыдӕр иуы ном фыдбылызы амӕттаг Баси Александр Кирсанов. Уый дӕр уыд уӕрӕсейаг, цыдис ыл 46 азы. Йӕ рӕстӕджы хъахъхъӕдта нӕ бӕстӕ, стӕй ма Азербайджан ӕмӕ Америкӕйы Иугонд Штатты спортивон кад. Ӕвзӕр хабар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Люда. Уӕдӕ историйы дӕр 35 январь зынгӕ бон у. Уӕд ӕрмӕст 1943 азы советон ӕфсӕдтӕ уацары райстой немыцаг инӕлар Фридрих Паулюсы. Фӕстӕдӕр историктӕ куыд загътой, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг сси Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, сӕрмагондӕй та Сталинграды тохы зынгӕдӕр цаутӕй иу. Паулюс уыдис Барбароссайы пъланы ӕрхъуыдыгӕнджытӕй иу. Сӕ фӕндмӕ гӕсгӕ немыцӕгтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ ныппырх кодтаиккой Сырх Ӕфсады хӕйттӕ, стӕй та хъавыдысты Советон Цӕдисы цӕрджыты ныццӕгъдын. Фӕлӕ нӕ бӕстӕ фидар фӕлӕууыд ӕмӕ хӕсты кӕронбӕттӕн иууылдӕр зонӕм. Паулюсы ӕрцахстой уӕды Сталинграды пъадвӕлттӕй иуы, уыдис дзы штаб. Инӕлар йӕ кӕрон ӕрцӕудзӕн, уый куы бамбӕрста, уӕд, дам, цъӕрӕмыхстытимӕ уырыссагау сдзырдта, фельдмаршал Паулюс сдается Красной армии в плен, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй суанг хӕсты фӕуды размӕ фашистон инӕлар фӕсидт немыцаг адӕммӕ, цӕмӕй хъоды бакӕной Гитлерыл. Нюнберджы тӕрхондоны йын ныхасы бар куы радтой, уӕд зынӕтӕй дзырдта фашистон идеологийы тыххӕй. Фӕстӕдӕр та сси йӕ ныхмӕ активондӕр тохгӕнджытӕй иу. Фӕлӕ историиртасджытӕ уӕддӕр ӕххӕстӕй не ууӕндынц, Паулюс йӕхиуыл ӕрхудт ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ фендӕрхуызон кодта, зӕгъгӕ, ууыл. Люда, се мбисонд сӕхи уӕды ӕмӕ абоны Паулюстӕн дӕр. Нӕ бӕстӕйы Федерацийы Советы фехъусын кодтой, НАТО уӕрӕсейӕгтӕн Уӕрӕсейы ныхмӕ конд проекттӕн гранттӕ раттынмӕ цӕттӕ кӕй у, уый тыххӕй. Кӕй проект рамбула, уыдонӕн фӕсарӕйнаг фондтӕ цӕттӕ сты 25 мингай евройы бафидынмӕ. Афтӕ загъдӕуы Федерацийы Советы къамисы раныхасы. Уӕрӕсейаг специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ аразынц 2026 азы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ фӕкъуылымпы кӕныны ӕмӕ ӕмткӕй бӕстӕйы уавӕр сызмӕнтыны охыл. Ууыл ахуыр стӕм, фӕлӕ ныр та нӕхи грантты кой ракӕнӕм. Къуырисӕры, ома ӕртыккӕгӕм февралы, президенты грантты фонд райдайдзӕн курдиӕттӕ исын 2025 азмӕ. Конкурс саразынц афӕдз дыууӕ хатты. Бацархайӕн дзы вӕййы йӕ проекттӕ ӕмӕ программӕтӕ социалон фарстатимӕ баст кӕмӕн сты, уыдонӕн. Фонд официалон сыфы фенӕн ис гранттӕ куыд ныффыссӕн ӕмӕ сӕ арвитӕн ис ӕппӕт уыцы хъусынгӕнинӕгты дӕр. Конкурс арӕзт ӕрцӕуы коммерцион чи нӕу, уыцы организациты хсӕн, ис дзы 11 номинацийы. Се хсӕн бинонтӕн баххуыс кӕныны, ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕрдз хъахъхъӕныны, ӕргом курдиӕтты раргом кӕныны ӕмӕ ӕндӕр нысантимӕ. Документтӕ арвитӕн ис ӕвддӕсӕм мартъимӕ. 2024 азы курдиӕтты бындурыл гранттӕ чи рамбылдта, уыдоны нӕмттӕ сбӕрӕг сты. Ӕртӕ организацийы сты Ирыстонӕй ӕмӕ уыдоныл нӕ дарддӕр ныхас. Уӕдӕ, куыд загътам, афтӕмӕй президенты грант рамбулыны фонд Цӕгат Ирыстоны ӕнӕкоммерцион организацитӕй ӕртӕйӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Фондз милуан сомы бӕрц райсдзысты ирыстойнӕгтӕ сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Дыууӕ милуаны ӕмӕ 801 000 сомы райсдзӕн социалон-культурон куыстуат «Благодать» нымӕт дзаумӕттӕ аразыны проекты тыххӕй. Фӕйнӕ милуан сомы бӕрц та ратдзысты хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци «Соболты мӕсыг». мӕсыгӕн. Грантты райсыныл ерыс кодтой нӕ бӕстӕйы 89 регионы. Проекттӕ уыдысты 9883 ӕмӕ дзы ӕртӕ не мзӕххонтӕ кӕй рамбылдтой, уый мах хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу. Йӕ рӕстӕгыл уӕлахиздзауты фӕхуыдтам нӕ студимӕ ӕмӕ уал фыццаг ныхасы бар ратдзыстӕм Цӕболтӕн. Гранты фӕрцы сӕ къухы бафтыд 997 000 сомы рамбулын. Конкурсы сӕ хъуыдыты ӕмӕ фӕндты тыххӕй дзурӕм мыггаджы минӕвӕрттимӕ. Историон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны ӕхсӕнадон организаци Цӕболты мӕсыджы сӕрдар Цӕболты Валериимӕ, мыггаджы минӕвар Цӕболты Эрик ӕмӕ Хетӕгимӕ. Акӕсӕм сӕм. Акӕсӕм сӕм. Уизӕр хорз. Уизӕр хорз. Уизӕр хорз. Уӕддӕр нӕ фӕнды базонын, цӕмӕ сфӕнд кодтат ӕмӕ куыд спълан кодтат гранты грантмӕ нӕ курдиат бадӕттӕм, зӕгъгӕ? Зӕй вот цыбыр ныхасӕй радзурдзӕн, куыд цӕмӕй райдыдтам. Дыууӕ мин дыууын аз мах не фсымӕрмӕ, нӕ булкъон фсымӕрмӕ Русланмӕ амбырд стӕм. Уым уыдысты хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Мӕ хом снысан кодтам, цӕмӕй истӕуыл фезмӕлӕм, мӕ нӕ фыдӕлтӕн фарн сӕфт цӕмӕй ма ӕрцӕуа, ууыл. Мӕ уал фыццаг ахӕм нысан рахастам мыггаджы куывд уал саразын. Уыцы мыггаджы куывд нӕ къухты бафтыди 2002 аз фӕззӕджы. Уый фӕстӕ сарӕзтам фонд, нӕ мыггаджы фонд. Мӕ цыдӕр фӕрӕзтӕ уым дӕр ӕмбырд кодтам, уыцы фӕрӕзтӕй ӕлхӕдтам зӕхх. Уыцы мӕсыг цы зӕххыл и, уый уыди уже кӕйдӕр зӕхмӕ, уыцы зӕхх дӕр балхӕдтам. Нӕ куы бамбӕрстам, нӕхи фӕрӕзтӕй мах дард нӕ ацӕудзыстӕм, исты кӕнын хъӕуы, уӕд не фсымӕр Сашӕ Къостайы фырт загъта афтӕ, цӕмӕй грантмӕ бадӕттӕм, уӕд хъуамӕ исты некоммерческий организаци нын уа. Уӕд йӕхӕдӕг йӕхи къухтӕй, йӕхи хъуыдытӕй уыцы некоммерческий организаци сарӕзта, сцӕттӕ кодта гӕххӕттӕ, уый гыццыл куыст нӕу. Мӕ цӕмӕй грантмӕ бадӕттай, уӕд хъуамӕ ӕртӕ азы рацӕуа, мӕнӕ цӕмӕй уже дӕм некоммерческий. организаци ӕртӕ азы куса, уый фӕстӕ та грантмӕ балӕвӕрдтой. О, ӕркӕсдзысты, кӕд нӕм ницы нарушенийтӕ уа, уӕд. Ну вот уже балӕвӕрдтам, мӕнӕ фарон уыцы гӕххӕттӕ бацӕттӕ кодтам, къорд скодтам. Ахӕм хъӕппӕрисдзинад нӕм разынди махмӕ дӕр. Фӕкастысты нӕм дзы Цогойты Батрадз, уый дӕр куыд уынаффӕгӕнӕг, Къозырты Олег, стӕй ма нӕм Гӕбӕраты Каринӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ, уый дӕр нын гӕххӕттӕй фӕкасти, зоны уыцы хабӕрттӕ. Мӕнӕн уый нӕ къухты бафтыди ӕмӕ уый уыцы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы грант стыр кад ын и, мӕнӕ Мӕскуыйы ныл кӕй баууӕндыдысты. Дарддӕр архайдзыстӕм уыцы хцатӕ проект концимӕ алы сом дӕр кӕдӕм ацӕудзӕн, уым бӕрӕг у. Дзы хъуамӕ. Цӕуыл цы хардз кӕндзыстӕм, ууыл дӕр аныхас кӕндзыстут, мӕхирдыгӕй сӕ фӕкодтон. Фӕлӕ ма мын Эрик зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, ӕнхъӕл уыдыстут ӕмӕ грант рамбулдзыстут? Раст куы зӕгъын, уӕд нӕ уыдыстӕм ӕнхъӕл. Мӕнмӕ диссаг фӕкастис. Ӕмӕ мын ӕхсызгон уыдис. Грант рамбылдтам. Уымӕн ӕмӕ уыцы грант мӕнӕн куыд загъта, уӕхӕдӕг дӕр бынтон ӕнцон райсӕн нӕу. Ӕнцон райсӕн нӕу. Фӕлӕ лӕппутӕ сӕрхӕдтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд уӕртӕ президенты администраци дӕр ахӕм дзуапп нын чи радта нӕ фарстайӕн, уымӕн йӕ сӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, ӕмӕ сын арфӕ кӕнӕм. Сымахӕн дӕр арфӕ кӕнӕм, кӕй нӕ ӕрбахуыдтат, уый бузныг арфӕйаг ут. Уӕ равдысттӕм арӕх фӕкӕсӕм, ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ сымах ирон ӕвзаг, ирон фарн, ирон хъуыддагыл кусут, ӕмӕ уын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Стыр бузныг. Ныр нӕ истори куыд уыдис, гыццылӕй радзурын ӕвӕццӕн цӕмӕ райдыдтам. Собол ӕмӕ Согол уыдысты фсымӕртӕ. Мӕ цардысты Хидыхъусы, Хидыхъусы, Цымытийы. Хӕрисджыны. Ӕмӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы дыккаг хай уӕд уыдис сӕ хабар ӕмӕ фӕтуджджын сты кӕимӕдӕр. Мыггаг нӕ загътой, махӕн дӕр нӕ загътой, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ма фхӕлӕм кӕстӕртӕ. Мӕ абон дӕр нӕ зонӕм. Абон дӕр нӕ зонӕм, нӕ загътой. Ӕмӕ уӕд Цӕголтӕ алыгъдысты Дыгургоммӕ, Цӕболтӕ та Тырсыгоммӕ, Тырсыгомӕй та Хъодыкоммӕ. Иу хай дзы алыгъдис мӕнӕ Секъа кӕм райгуырди, Хъодыком хом цардысты. Мӕ ӕз зонын нӕ хистӕртӕй нӕ мӕсыг. Уыдис нын дзы мӕсыг ӕмӕ гӕнах. Монастырь кӕм ис, Хосран ис нӕ мӕсыг, йӕ тӕккӕ иу 15 метры, нӕ 15 метры не хсӕн, мӕ хом. Мӕ хӕлӕттаг у. Ӕмӕ мӕнӕ лӕппутӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ бацархайдтой, ме райстам ӕмӕ дзы аразынмӕ хъавын сараздзыстӕм ӕй. Мӕнӕн бирӕ пълӕнттӕ ис. Уым ма хъуамӕ скӕнӕм кувӕндоны хуызӕн, уым ма хъуамӕ скӕнӕм ахӕм ӕхсӕнад, кӕцытӕ кусой удварны хъӕздыгдзинад, нӕ ирон фарн, удварндзинад, хъӕздыгдзинад фӕфылдӕр кӕнӕм патриотикон ахуырад, уыдон дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм. Стӕй вот канд Цӕболтӕн нӕ, фӕлӕ ныддӕрдтӕ гом уыдзысты алы мыггагӕн дӕр, уӕ хорзӕхӕй, та бафсы зӕгъдзыстӕм. Фӕнды ма нӕ ахӕм хабары дӕр скӕнын, мӕ дзы скӕндзыстӕм ӕрмадз. Ӕрмӕст цӕмӕй истытӕ раздӕры цӕмӕй архайдтой нӕ фыдӕлтӕ, нӕ мадӕлтӕ цӕмӕй архайдтой, уыдон ӕмбырд кӕндзыстӕм. Музей дӕр нӕм уыдзӕнис, ӕрмадз дӕр нӕм ис иу дзӕбӕх лӕппу мастер ӕмӕ кӕны бандӕттӕ кӕны, стъолтӕ кӕны, кӕны хъӕдӕй сармадзаны макеттӕ. Ахӕм къухи тынг дӕсны у. Мӕ хоймӕ дӕр фӕдзурдзыстӕм, куыд нын скӕна ахӕм хабӕрттӕ хой. Мӕнӕ иуромӕ фарсти, фӕлӕ цалынмӕ ды уыцы фарст радтай, уӕд мӕнӕ режиссертӕ ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой, мӕнӕ цы эскизтӕ бацӕттӕ кодтат, ома цы хуызӕн суыдзӕни уӕ мӕсыг, уый равдисыны тыххӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ уыдӕттӕ уынынц, Юра та Мӕ фарст дӕр цӕттӕ у. Эрик, цыма бафӕрсын фӕндыд, мӕнӕ иннӕ мыггӕгты кой скодтай ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕ мыггӕгтӕ бавнӕлдтой сӕ мӕсгуытӕ цалцӕг кӕнынмӕ, ногӕй аразынмӕ. Хъыгагӕн нӕ зӕгъдзынӕн, грантты ххуысӕй ӕви сӕхи хъӕппӕрисӕй уый, фӕлӕ сымахӕн ӕнцондӕр нӕ уыдаид уыдоны фӕлтӕрддзинадыл ӕнцайгӕйӕ уӕ куыст фӕрӕвдздӕр кӕнын. Мыййаг искӕмӕ бахатыдыстут уыцы зонындзинӕдтӕ райсынмӕ? Исчи уын баххуыс кодта иннӕ мыггӕгтӕй? Мах Валерий дӕ Мӕнӕ йӕ райдайӕны Цӕллагтимӕ дӕр ныхас кодтам, мӕнӕ Зауыр, зӕгъгӕ, уый дӕр нын ӕмбарын кодта, куыд райстой уыцы ӕддӕ гранттӕ, мӕнӕ Уыналы цы рӕсугъд бынӕттӕ скодтой. Афтӕ ныхас кодтам, мӕнӕ чи аразы мӕсгуытӕ, Ахӕмимӕ дӕр ныхас кодтам, Славӕимӕ дӕр ныхас кодтам, алкӕимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, агурӕм, хуыздӕр куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, фӕлӕ, фӕлӕ уал ацы фӕрӕзтӕй нырма, ӕвӕццӕгӕн, кӕронмӕ нӕ хабар нӕ ацӕудзӕн. Мӕ мӕнӕ ацы грантӕн мӕн раст куы скӕнӕм йӕ алы дӕр фӕзилӕн дӕр, уӕд ратдзыстӕм ног грантмӕ ӕмӕ уӕд уже уым фылдӕр цӕуы. Ныртӕккӕ нӕ бон ӕрмӕст уыди уыцы грант ракурын, фылдӕр нӕ бон нӕ уыди. Уӕхи фӕнысан кодтат? О, о, мӕн сау фӕндӕй нӕ къухты бафтыди. Кӕйдӕр загъдау, ер мӕнӕ Эрик куыд зӕгъы, мах дӕр нӕ уырныдта. Ну, афтӕ мӕнӕ ер фӕндзай, фӕндзай, афтӕ куыд, фӕлӕ, ӕцӕгӕн, афтӕ. Ер уыимӕ ӕрыгон фӕлтӕры минӕвар дӕр и Хетӕг. Ӕмӕ иугӕр сымахимӕ бады, уӕд Хетӕг дӕр тынг активонӕй архайы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мӕсыг сног кӕныны хъуыддӕгтыл. Нӕ, Хетӕг афтӕ у, цы дӕ сразӕнгард кодта дӕу ӕмӕ дӕ ацы проекты ды цавӕр хайад райстай дӕхимӕ? Фыццаг уал зӕгъон афтӕ, архайгӕ ӕрмӕстдӕр организацийы хабӕрттӕ нӕ ӕвӕл, ну, куы, ну, куы йӕ райстам, уӕд дзы асыгъдӕг кодтам территори, мидӕгӕй дӕр дзы асыгъдӕг кодтам, ӕмӕ къухӕй ӕххуыс кодтон. Тых кӕм хъӕуы? Ӕрыгон тых. Ӕвӕццӕгӕн, тых дӕр. Ӕнӕуый та, ну, ацы хабар вообще дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ махӕн нӕ фыдӕлтӕ нын куыд загътой, бӕлас ӕнӕуидагӕй хус кӕны. Махӕн та нӕ хабар, нӕ мыггаджы хабар у ахӕм, ӕмӕ уый Тырсыгомы сты нӕ мӕсгуытӕ, ну, нӕ фӕстӕдӕр мӕсгуытӕ, уырдӕм нӕ ралыгъдыстӕм хиды хъусӕй. Ма уырдӕм не рцӕуӕн нӕй, ма хорз ӕмӕ уым скодтой, балхӕдтой хистӕртӕ ӕмӕ ну, хабар размӕ кӕны, ма уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ уӕвгӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ февнӕлдтой ӕви сӕм дзурын бахъуыди рацӕут ма, зӕгъгӕ? Группӕ нӕм и WhatsApp-ы ма уырдӕм бадзырдтой ма фӕсивӕдӕй бирӕ ӕрбацыд. Иуӕй-иу хатт иутӕн рауайы, иуӕй-иу хатт иннӕтӕн, фӕлӕ постоянно дӕр дзы фӕсивӕдӕй змӕлӕг вӕййы. Сыгъдӕг кӕнынӕй дарддӕр ма дзы цы хъӕуы? Аразын ӕй хъӕуы ӕрдӕг састы. Ну, мах йӕ пъол бетонӕй скодтам ӕмӕ ну, нӕхи хцатӕй суди нӕ бон тымбыл кодтам гыццылгай-гыццылгай, фӕлӕ ну, хабар разӕггӕ размӕ цыди, фӕлӕ ну, цыди, тагъд нӕ цыди, афтӕ зӕгъдзынӕн. Сымах куыд фӕндыд, афтӕ? Ну, грант та баххуыс кӕндзӕн фӕтагъддӕр кӕнын хабар. Грант нӕ разӕнгард кӕндзӕнис. Нӕхи бон дӕр дӕр кӕндзыстӕм, уӕдӕ сӕ бавнӕлдтам, уӕдӕ кӕндзыстӕм, кӕронмӕ скӕндзыстӕм нӕ гранттӕ дӕр, фӕлӕ грант уый дӕр баххуыс кӕндзӕнис. Иу гыццыл история дӕр радзурӕм ӕвӕццӕгӕн, нӕ Саболты история. Саболтӕм уыцы рӕстӕджы иу гыццыл чызг ӕртӕ вилспаразы цыд мӕ амардис. Кӕцы рӕстӕг, уыцы рӕстӕг цы Ӕстдӕсӕм ӕнусы, ӕстдӕсӕм ӕнусы астӕу дыккаг хӕхайы мӕ амардис, ме зӕппадз бавӕрдтой. Ӕмӕ дыккаг, ӕртыккаг бон сывӕллӕттӕ зӕппадз цур хъазынц мӕ кӕуын ссыди зӕппадзӕй. Мӕ фӕтарстысты. Мод Цӕгӕраты лӕппу Иу 12 азы куы уыдзӕн, мӕ бакастис мӕ сывӕллон кӕуы. Ӕмӕ нӕ фӕтарстис, фӕлӕ бацыдис зӕппадзмӕ, ме райстам афтӕ зӕгъы, ма фӕтӕрс, мах дӕ хъазгӕ кодтам, кӕддӕра фӕтӕрсис. Цы зондджын рауад? О, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фӕхабар кодтой Цӕболтӕм. Ну, диссаг, цымыдисаг, диссаджы хабар уыд цыдаид. Ӕмӕ ӕрбакуысты рахастой. Мӕ суыдтой мӕрдтӕйдзӕуӕг. Мӕрдтӕйдзӕуӕг нӕ уыдис ахӕм. Ӕмӕ куы схъомыл ис, куы стынджыр уыдтам, диссаджы ӕвидигӕ диссаджы рӕсугъд сылгоймаг рауадис. Ӕмӕ йӕм цыдысты курджытӕ Кӕсӕгӕй, Цӕцӕнӕй, уӕдӕ Ирыстонӕй амӕй хъӕздыгдӕр, амӕй кънйӕзтӕ дӕр цыдысты. Мӕ уыцы рӕстӕджы та рӕсугъд сылгоймаг уыдис сызгъӕрины кад. На вес золота куыд сӕфтӕ. Мӕ фыд загъта, кӕцы чызг хъуамӕ Хуыцауӕй кӕмӕн снывонд кодтой, хомӕн раттӕм. Ӕмӕ хосы Цӕгӕраты лӕппу ракуырдта. Мӕнӕ зындгонд Созырыхъо, Цӕгӕрат Созырыхъо, о, хой дзы цыппӕрм фӕндзӕм фӕлтӕрӕй рацыдис. О, мӕ йӕхи хуыдта Цӕболты хӕрӕфырт. Йӕ фырт Аслан, уый дӕр мӕ мӕ дӕр йӕхи фӕхоны ӕз дӕр Цӕболты хӕрӕфырттӕн, зӕгъгӕ, афтӕ рацыдис. Сослан. Ну, Аслан, Сослан, Сослан, хистӕр Аслан та кӕстӕр. Афтӕ рацыдис. Ӕмӕ-иу куы куывтой, чындзӕхсӕвы куы куывтой, уӕд-иу загътой, арфӕ ракодтой, мӕнӕ Цӕболты мӕ Цӕгӕраты хсӕн цы хӕстӕгдзинад ис, уӕ хӕстӕгдзинад дӕр хойын фӕт. Ахӕм хабар дзы уыдис. Диссӕгтӕ. Арфӕ дзы райгуырди, цӕттӕ арфӕ. Ахӕм хабар уый мӕ фӕндис радзурын. Цыдӕр зӕгъинаг дӕ? Нӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, дзурынӕй ма бакӕсын та уымӕй хуыздӕр у. Нӕ? Ӕмӕ нӕ нӕ кусӕг, нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ уыди уым, сымах дӕр ӕй федтат, цавӕр ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм та нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Цӕболтӕ ӕмӕ Цӕголтӕ уыдысты фсымӕртӕ. Фӕтуджджын стӕм. Цӕболтӕ ацыдысты Тырсыгоммӕ, Цӕголтӕ та Дыгургоммӕ. Тырсыгомы Цӕболтӕн зӕхх куы нал фаг кодта, уӕд та Гуды ӕрбынат кодтой. Таурӕгътӕм гӕсгӕ сӕ цӕст Арвыкомы фӕндагмӕ дардтой. Зӕгъынц, хъӕздыг бӕлццӕттӕй хъалон истой ӕмӕ-иу сӕ мӕгуыртыл байуӕрстой. Гуыппырсар мыггаг сӕ хуыдтой. Абон дӕр сӕ болтӕ кӕмфӕнды ма цӕрой, уӕддӕр сӕ хӕдзарвӕндаджы бынат нӕ рох кӕнынц. Хиды хъусы цыбыр мыггаг нӕ уыдысты. Уыд сӕм къада, гӕнах ӕмӕ мӕсыг дӕр. Ацы бӕстыхӕйттыл рӕстӕг йӕ тых бавзӕрста, дургай баисты. Ныр сӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ ногӕй сӕ мӕсыг самайыны рӕстӕг ӕрцыд. Цӕмӕй мыггаг, кӕстӕртӕ, иудзинад сӕмаг, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл хӕцӕм, кӕрӕдзиуыл аудӕм. Ирон адӕмы стыр фарн уыди Хуыцауӕй лӕвӕрд. Мӕнӕн цӕмӕй уыцы фарн канд Цӕболтӕм нӕ, фӕлӕ иннӕ мыггӕгты хсӕн дӕр парахат кӕнӕм, хой нӕ зӕрды ис. Ӕрӕмбырд уал кодтой ӕнувыд иузӕрдион къорд ӕмӕ ӕмдыхӕй Цӕболты мӕсыджы цалцӕггӕнӕны проект сарӕзтой. Сӕ куыст балӕвӕрдтой Уӕрӕсейы Федерацийы президентты грантты фондмӕ ӕмӕ йӕ рамбылдтой. Ӕрмӕст Ирыстоны грант нӕу. Уыцы решени рахастой Мӕскуыйы, уымӕн йӕ сӕрлӕууӕг у Кириенко. Мӕ уый дӕр стыр кад у, кӕй нӕ федтой, мӕныл кӕй сӕ ныфс ныл кӕй бахастой, уый. Цӕмӕй мӕсыг амайынмӕ бавналой, уый тыххӕй уал бӕстон ӕрмӕг фембырд кодтой. Уыдысты музейты, ныхас кодтой истори иртасджытимӕ, бынӕттон ацӕргӕ цӕрджытимӕ. Мӕнӕ Сослан кӕддӕр ма афтӕ загъта, ам ма, дам, кино истой, Тыба Уацилла, ӕз, дам, дзы сывӕллонӕй бӕхыл, дам, сбадын кодтой. Ой, ма хъуыды кӕны, мӕ, дам, уӕ мӕсыгӕй, дам, куыддӕр рацыдтӕн, уыцы хъуыдытӕ нын дзырдта. Цӕболты бӕстыхӕйттӕ сты нӕлгоймӕгты моладзандоны раз. Уый дӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ахсджиаг хъуыддаджы баххуысы мадзал у. Лымӕн стӕм, уый нын йӕхӕдӕг дӕр ма зӕгъы, цы уӕ хъӕуа, уый дзургӕ кӕнут. Нӕхӕдӕг дӕр, нӕ мыггаг дӕр цыдӕр фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнӕм, ис нӕхицӕн дӕр ахӕм фонд. Сабыргай архайдзыстӕм. Диссаг куыд нӕ у, фӕлӕ Цӕболты кӕрты фыдӕлтыккон фӕткъуытӕ абоны онг дыргъдӕттӕг сты. Фӕрӕт сисын нӕ, фӕлӕ дзы къалиу расӕттын дӕр никӕй цӕст уарзы. Зайӕгой зӕгъынц, мыггаджы бӕласау хъӕуы бахъахъхъӕнын, цӕмӕй иу афӕдзӕй иннӕмӕ дыргътӕ дӕтта. Хуыбылты Жанна, Дедегкаты Майырбег, Гаджиты Давид, Дедегкаты Сергей, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Замманай рӕсугъд нывтӕ. Тынг зӕрдӕ сӕм хӕлӕг кӕнӕм. Хетӕг зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ йӕ риу куыстыл балӕууыдысты. Ну, уый ӕвӕццӕгӕн у уӕ иугӕнӕг проект. Дӕуӕн куыд ӕрыгон адӕймагӕн цас ахсджиаг у Иосы проекты иумӕ архайын? Тынг ахсджиаг мын у, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр хистӕртимӕ ныхас кӕныс, цыдӕр, ну, зондамонӕг нӕу хистӕрмӕ. Афтӕ мӕнӕ хуымӕтӕг куысты просто мӕнӕ ныхас кӕныс мӕ дӕ зӕрдӕ дӕр улӕфы мӕнӕ горӕты суетӕйӕ ӕнӕуый дӕр ну, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм хабар раздӕр. Мӕ дзы науи та цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ базыдтай ермӕнӕ ӕфснайгӕйӕ, цалцӕггӕнгӕйӕ, хистӕртимӕ ныхасгӕнгӕйӕ, раздӕр кӕй нӕ фехъуыстай, раздӕр кӕй нӕ дзырдтай, нӕ зыдтай, уыцы хъуыддӕгтӕй, хабӕрттӕй, раздӕры цардыуагӕй? Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон разӕгъгӕйӕ, мӕнӕ ну, иу цалдӕр азы размӕ, мӕнӕ иу цыппар азы размӕ зӕгъдзынӕн ӕй афтӕ, мӕнӕн базыдтон мӕ хиды хъусӕй, ӕд рацӕугӕ стӕм. Ӕнӕуый та уый раз, ну, зыдтон ӕй, мах Тӕрсыгомӕй стӕм, уырдыгӕй. Нӕ фыццаг бындур уырдыгӕй уый нӕ зыдтон. Уый дӕр ма гыццылгай гыццылгай ӕгъдауы мидӕг дӕр цыдӕр хабӕрттӕ базонын афтӕ. Валерий, кӕс-ма, Хетӕг сабыргай йӕ ивгъуыдмӕ бавнӕлдта, фӕлӕ ма мӕ дӕу бафӕрсын фӕнды. Сымах мӕсыг, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕриддӕр уыди кӕддӕр, афтӕмӕй йӕ нӕ баййӕфтат, иугӕр аразинӕгтӕ уӕд. Фӕлӕ уӕ бахъуыди, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕм бавналын, цӕмӕй йӕ базонат, ӕмӕ цы уыдысты уыцы зонындзинӕдтӕ, цы уӕ бафӕндыди йе историкты бафӕрсын, йе гӕнӕн ис мӕ бынӕттон цӕрджытӕй цыдӕртӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ. Бынӕттон. Историк Цӕмӕй сӕ фарстат? Мӕнӕ зӕронд адӕм ма чи хъуыды кӕны, чи этот Цӕболтӕ куы цардысты, уӕд уыдоны фарстам. Мӕнӕ Созырыхъойы нӕ баййӕфтон, фӕлӕ Созырыхъойы дӕр фарстой мӕнӕ йӕ фырты Сосланы. Уыдоны фарстам, иннӕты дӕр, мӕнӕ Мырзагантӕй дӕр, уыдон дӕр уым нӕ сыхӕгтӕ сты, ӕртӕккӕ нӕ зӕххы сыхӕгтӕ. Ситохатӕй Тӕрзон Хъасболат фарстам дӕр фӕрсӕм дарддӕр кӕд нын гӕнӕн уа, уӕд ӕй афтӕ сцалцӕг кӕндзыстӕм, куыд уыди раздӕр, афтӕ. Фӕлӕ нӕ фӕнды афтӕ, мӕнӕ тынг бӕрзондӕй нӕ кӕндзыстӕм, ну, афтӕ мӕнӕ куыд гӕнахгонд. Фӕлӕ йӕ разы та, йӕ разы, йӕ фарсмӕ та скӕнын ног мӕсыг. Афтӕ нӕ хъуыдытӕ ис, мӕнӕн кӕд нӕ къухты бафтид. Нӕ уый та ацы мӕсыг сног кӕныныл цавӕрдӕр бюрократон къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлдыстут, хъыгдаргӕ чи кӕны? Мӕнӕ цыма иуылдӕр нӕ размӕ цыдысты. Иу мӕнӕ къуылымпыдзинад дӕр нӕ уыди. Хуыцау нын ныххуыс кӕны. Муздӕр афтӕ хъуыды кодтон. Алчидӕр у, мӕнӕ кӕдӕм нӕ бацӕуай, алчидӕр. Мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн зонынц ӕй, мӕнӕ уыцы фарн, цӕмӕй сӕфт ма уа, алчидӕр ууыл бӕллы мӕ. Люда, ӕргом басӕттӕм, нӕ мах ӕндӕр дзуапп дӕр фехъусыныл ахуыр стӕм. Бирӕ къуылымпытӕ сывзӕры иуӕй-иу хатт ахӕм хъуыддаг чи фӕкӕны. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма уыцы фарстмӕ гыццыл афтаудзынӕн. Эрик, чи зоны, ӕндӕр мыггӕгты минӕвӕрттӕ ныртӕккӕ сымах фӕстӕ бафӕнддзӕни грантмӕ дӕр бадӕттын, цӕмӕй сӕ мӕсгуытӕ фӕстӕмӕ арвыл ӕмбӕлын райдайой, уый тыххӕй. Сымахмӕ ныр ис фӕлтӕрддзинад уыцы хъуыддӕгты. Цӕмӕй сӕ бахиздзыстут, цы хъуамӕ ма бакӕной, цӕмӕй сӕ къухы бафта уыцы грант? Хъӕуы дзы акусын. Грамотно акусын хъӕуы. Хъуамӕ гӕххӕттӕй уыдӕр уой цӕттӕ хорз, рӕсугъд сӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Экономикон фарстатӕ, финансон фарстатӕ, алы хабӕрттӕ. Стӕй уӕд цы цы пайда ӕрбахӕсдзӕнис ӕмӕ цы хӕстӕ ӕвӕрӕм нӕ размӕ? Ӕвӕццӕгӕн, хойдзӕ тынг хъӕуы. Цавӕр хӕстӕ? Уый дзы хъӕуы. Мах ахӕм хӕстӕ сӕвӕрдтам, загътон ӕмӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, цӕмӕй хъомылад, хъомылад, ирондзинад, ирон ӕгъдау, ирон фарн бӕрзонд кӕнӕм, канд мыггаг нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр. Уымӕн ма нӕ фыдӕлтӕм стыр фарн уыдис, мӕ хъуамӕ ма фесафӕм, мах ӕй бӕрзонд кӕнӕм, фоуыл кусӕм, мӕ сын хуыз дзурдзыстӕм. Ӕрдӕбон ныхас куы райдыдтам, уӕд нӕ уый загътам, милуанмӕ ӕввахс ӕхца уын радтой ӕмӕ уӕ пълантӕ цавӕр сты? Ер зӕгъӕм, Иосы фӕрӕзтӕй спайда кӕнын цы хуызы фыццаградон уын цы хӕслӕвӕрдтӕ размӕ? Уыцы фӕрӕзтӕй ис проектгонд ӕмӕ дзы алы сом дӕр цӕуыл хардз уыдзӕн, уый фыст у. Фыццаг, цӕмӕ бавналдзыстӕм, стройматериал уал хъуамӕ балхӕнӕм. Уый фӕстӕ уым исты мероприяти дӕр кӕнын хъӕудзӕн, уый дӕр фыст у. Мӕнӕ нӕм чи фӕкасти, уыдон дӕр куыд мызд фидинаг, уыдонӕн дӕр мызд фидын хъӕудзӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕхи мыггаг мыггагӕй не сты ӕмӕ афтӕ бирӕ дзы нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр цалцӕг кӕнынмӕ дӕр дзы уыдзӕн уыцы фӕрӕзтӕ. Ӕндӕр уал ницӕмӕ, фӕлӕ кӕронмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ иу ныхас зӕгъдзынӕн, мӕнӕ Ерикы фӕрсут, цӕмӕй бахизын хъӕуы. Ацы хабары тагъд кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ дард фидӕнмӕ дӕр ӕй ӕрвитын нӕй, фӕлӕ сабыргай куы цӕуай уыцы фӕндагыл, уӕд дын алцыдӕр рауайдзӕн. Мах дӕр тагъд никуыдӕм кодтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы цалдӕр азмӕ бирӕ нӕ къухты бафтыди. Грантӕн бӕлвырд ӕмгъуыд нӕй? Мӕнӕ цал азмӕ хъуамӕ йӕ бахардз кӕнат, уый ахӕм домӕнтӕ уын размӕ? Ис, ис, куыннӕ. Цас у уый? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн. Уый Саша Къостайы фыртмӕ Отари уыдон хуыздӕр зонынц, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон уыцы гӕххӕттимӕ куыстой, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу афӕдзмӕ нын хъуамӕ уыцы фӕрӕзтӕ хъуамӕ снысан кӕнӕм. Стӕй ма куыдӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй ногӕй та бадӕттынмӕ хъавут уӕ гӕххӕттытӕ ног грант райсыны тыххӕй? Мӕнӕ ацы грант нын рӕсугъдӕй куы ацӕуа, нарушенитӕ нын куы нӕ уа, уӕд уӕдӕ. Хъуыддӕгты разӕй тӕхӕм, фӕлӕ уыцы грант та цӕмӕн цӕмӕн бахъӕудзӕни? Дарддӕр ног мӕсыг амайын, уӕдӕ ног машина амайын. Эрик, цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыс? Конечно, уӕдӕ хорз хъуыддаг у. Куы дӕттой, хорз у. Уымӕн мӕнӕ бирӕ пълантӕ нӕм ис, бирӕ хӕстӕ нӕм, бирӕ хъуыдытӕ нӕм ис, уыдон скӕнын. Ерманы кӕй загътам, уыдон хъуамӕ хой музей дӕр дзы скӕндзыстӕм, ӕрмадз дӕр дзы скӕндзыстӕм, кусгӕ дӕр стут, ахуыр дӕр стут, ирон ӕгъдау, ирон фарн, ирон куывтытӕ, ирон ныхӕстӕ, таурӕгътӕ, уыдон хъуамӕ кӕнӕм мах, цӕмӕй не взаг ма фесафӕм, цӕмӕй не взаг дарддӕр цӕуа, фол кусдзыстӕм. Нӕ хӕс уый конкурс стӕм. Нӕ уый хорз у, алы комы дӕр нӕм ахӕм объекттӕм, ахӕм бынӕттӕ кой уӕд. Иу дзы Уыналы фӕзынди зындгонд, ныр та хиды хъусы дӕр фӕзындзӕни. Мӕ цас фылдӕр уой алы рӕтты, алы хӕххон хъӕуы, уый хуыздӕр ма цы. Хъыгагӕн, нӕм бонджын адӕм нӕй, ахӕм бонджын адӕм, кӕцытӕ ис цыдӕр мыггӕгты. Уыдон бирӕтӕ афтӕ сӕ дзыппӕй... Уый уӕхи мыггагӕй зӕгъыс ныртӕккӕ? О, сӕ дзыппӕй сисынц мӕ сӕ иу грант дӕр сӕ нӕ хъӕуы. Ис зонын ахӕм мыггӕгтӕ, кӕцыты ис ахӕм бонджын адӕммӕ дзыппӕй сисынц мӕ уыдонӕн ӕнцондӕр у. Фӕлӕ йыр мӕнӕ грантимӕ куыдӕй зӕгъон... Хӕрӕфырттыл ӕрзилут, Валерий. Ис, раст загътай. Мӕнӕ цӕттӕ кӕнӕм уыцы писмо. Ӕз ӕй бамбӕрстон, кӕй кой кӕныс, фӕццӕгӕн ӕй хорз бакусдзыстӕм, фӕлӕ нӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, куыд уыдзӕн. Фӕлӕ кӕд... Уый уӕхи бар. О, хорз. Бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ иннӕ фембӕлд та уыдзӕн, мӕнӕ хъуыддӕгтӕ куы барӕвдзой, Еуӕд та ӕвӕццӕгӕн, дзурдзыстӕм ма сӕ хъуамӕ мах дӕр фенӕм, цы бакуыстат, ма уын цы Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Бузныг уын. Бузныг. Сымахӕн стыр бузныг, бацӕрӕм бузныг. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Жданобылтӕ дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Юра, гранттӕ райсыныл дзурӕм, ӕмӕ дӕу афӕрсинаг дӕн. Искуы ахъуыды кодтай, цӕмӕй грант райсай? Бӕстоны ма лӕмбынӕг никуы, фӕлӕ цардыл ӕууӕнк нӕй, Люда. Чи зоны, искуы йӕм фӕкомкоммӕ уон. Уӕдӕ, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕтӕй зындӕр у проект ӕрхъуыды кӕнын ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ дзы адӕм цы фӕрӕзтӕ исынц, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уый аргъ сты. Стӕй ма дзы иу хорздзинад ис – фӕлтӕрддзинад. Ӕмӕ ахӕм хорз фӕлтӕрддзинад райстой нӕ республикӕйы хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы проект «Вешалка добра»-йы архайджытӕ. 986 мин сомы у президенты гранты бӕрц. Фонд сӕ рамбылдта Луганскы, Донецкы республикӕтӕн, Херсон ӕмӕ Запорожскийы областты лигъдӕттӕн ӕххуыс кӕныны фадӕттӕ кӕй ӕрхъуыды кодтой, йӕ уый тыххӕй. Проектыл бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы проекты разамонӕг Хъозиты Маринӕимӕ ӕмӕ фонды социалон проект «Вешалка добра»-йы разамонӕг Снежана Шахвердянимӕ. Уый хорз. Ой, изӕр хорз, чызджытӕ. Изӕр хорз. Фӕлӕ уал уӕ ӕппӕты фыццаг афӕрсон, куыд нӕм сӕмбӕлдыстут? Транспортимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыдардӕм куы цыдыстут? Уӕдӕ уӕд ды дӕр афтӕ, Маринӕ, нӕ? Ага, хорз. Уымӕн ӕмӕ абон мах ахӕм абон ӕмӕ знон ахӕм цаутӕн уыдыстӕм ӕвдисӕн ӕмӕ адӕм уынгты баззадысты ӕрлӕууӕн бынӕтты фехъуыстаиккат ӕвӕццӕгӕн интернеты дӕр ӕй фыстой кӕцыдӕр маршруттимӕ цыдӕр къуылымпытӕ рауади ӕмӕ адӕм сӕ бон афоныл сӕ бон сӕ куыстмӕ бахӕццӕ уӕвын нӕ уыди ӕмӕ цӕмӕ фӕрс цӕмӕ дзурӕм ӕмӕ цӕмӕ райдыдтам уыцы темӕ Люда фӕнысанӕй кӕнӕм Ома гранты тыххӕй, транспорты, о, цымыдисаг нӕм кӕсид. Цымӕ зӕгъӕм, мӕнӕ гранттӕм дӕсны чи у, исты грант ӕрхъуыды кӕнӕн и, цӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт хуыздӕр цӕуа сымах хъуыдымӕ гӕсгӕ? Ууыл нӕма хъуыды кодтам, ӕцӕгӕн. Фӕлӕ йын нӕ уый скӕнӕн уаид цымӕ? Ахъуыды кӕндзыстӕм. О, хорзӕхӕй. Ӕвӕджиуы Дзӕбӕх расагъӕс кӕнун гъӕуй. Ӕмӕ фӕйнӕ трамвай алкӕмӕн дӕр ратдзысты, мӕ сӕ балхӕндзысты, мӕ сӕ ӕрывӕрдзысты горӕты. Сӕ уыдон хъазӕн ныхӕстӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр. Зӕгъут ма, сымахӕн грант райсынӕн ӕппӕты зындӕр цы уыди? Цӕимӕ сӕмбӕлдыстут? Цӕуыл фӕкъуылымпы сты уӕ хъуыддӕгтӕ? Зӕгъӕм, куы сфӕнд кодтат грантыл бакусын, уӕд. Грант гӕнгӕй Ну, зин адтӕй, уотӕ мӕ бон зӕгъун нӕй, уой туххӕн ма фиццаг хатт нӕ рамулдтан, фиццаг хатт, фиццаг проект нӕ ниффинстан, фонд ачи анз уже дууадӕсемаг анз цӕуй, ма фонд президентский грантов уже цуппӕрӕймаг хатт рамулдтан. Фал уӕддӕр зин ӕй, уой туххӕн ма хъӕбӕр берӕ участниктӕ фӕууй. Айдагъ ачи конкурси ма хӕццӕ дӕс минемӕй фулдӕр проекттӕ участвовать О номинации уома. О номинации. Ма, конечно, не уӕндтан ке рамолдзиан уой, фал уӕддӕр гъуддаги гъӕуй ма байархайдтан. Хуцау си сарази уӕд ке нӕ банимадтонцӕ, ма ке рамулдтан уомӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, иннӕ 10 000 загътай, нӕ? Уыдоны хсӕн хуыздӕр цӕмӕй разындыстут, цӕмӕ ӕрывӕрдтой сӕ цӕст, сымах цӕмӕй фесгуыхтыстут уыдоны хсӕн? Ой, ма ачи проект уже. Ӕртӕ анземӕй фулдӕр реализовываться кӕнуй. Нӕхуӕдтӕ постоянно дӕр цӕун гуманитарной помощи хӕццӕ нӕуӕг территоритӕмӕ нӕ салдаттӕн, бойцатӕн ӕнхус кӕнуй, ка цӕруй, уонӕн. Ӕма проект ӕхе ӕвдесуй. Ма ӕвӕдзи е дӕр хъӕбӕр фӕйанхос кодта инунцӕ ке проект косгӕ ке косгӕ проект ке ӕй, е бӕрӕг ӕй. Ма е ба Люда сахуыр цыдысты, ӕвӕццӕгӕн, грантмӕ куы бадӕттынц, мӕнӕ та стадон дӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын грант ӕвӕрынц. Удта гъӕугӕ проектӕй. Ма етӕ дӕр конкурсный комисси дӕр уой лӕдӕрунцӕ. Ма Хуцау сӕ аразӕд, ке рамулдта номӕй, уой ма хъӕбӕр ӕнхос нин фӕккӕндзӕнӕй, ма нӕ фулдӕр уодзӕнӕй нур ба ачи грантти фӕрчи искӕнун проекти рамки. Ирина, уый зонӕм, ӕмӕ вешалка добра райдыдта ковиды рӕстӕг, нӕ? Йе стынги уӕ проект, фӕлӕ ныртӕккӕ рӕстӕг дӕр цӕуы, ӕмӕ ма дзы цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ дӕр хаст ӕрцыди. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма уыдоны тыххӕй дӕр радзурут, куыд аивта уый йӕ проекты, уӕ проекты мидис? Проект ӕххӕст кӕны ног ӕрцӕуӕджы ног адӕм чи рбацыдысты ног территориты России, ДНР, НР, уыдонӕн дӕр ӕххуыс фӕкӕнӕм. Ӕнӕуи хӕсты чи уыдоны бинонтӕн дӕр ам дӕр горӕты ис бирӕ адӕм, ахӕмтӕ ма ӕххуыс кӕй хъӕуы, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕй рынчын адӕмӕн. Ма ноджыдӕр мах ӕххуыс кӕнӕм дзаумӕттӕй дӕр, хӕринӕгтӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Мӕ уый тыххӕй алы къуыри дӕр тынг бирӕ адӕм нӕм ӕрбацӕуы. Ма куыд вӕййы, къуыри иу хатт ӕрбацӕуынц ӕви уӕ дуӕрттӕ ӕппынӕдзухдӕр гом вӕййынц? Ӕнӕхъӕн къуыри мах фӕкӕнӕм ӕмбырд дзаумӕтты алцыдӕр. Ма исты нын куы ӕрбахӕссынц, уӕд мах уый хъуамӕ асыгъдӕг кӕнӕм, алцыдӕр сын скӕнӕм. Ноджыдӕр ма мах сотрудничать кӕнӕм химчисткӕимӕ. Уыдон дзаумӕттӕ нын цы рбахӕссынц, адӕм мах уыцы дзаумӕттӕ ахӕссӕм химчисткӕмӕ. Уый фӕстӕ сыл сӕвӕрӕм иту, уый фӕстӕ сауындзӕм. Ну, алцыдӕр рӕсугъд куыд уа, ӕмӕ адӕймаг куыд ӕрбацӕуа, ӕмӕ йӕхимӕ нӕ дзӕбӕх куыд чувствовать кӕна, афтӕ скӕнӕм. Ма уый тыххӕй адӕм имин ӕрбацӕуынц ӕххуыс куыд райсы ӕрмӕст сабат, къуыри иу хатт. Ома раст бамбӕрстам, ӕмӕ дзаумӕттӕ кӕдӕм раттут, ныхсынмӕ нӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ, уыдонимӕ лӕвар кусут? О, уже ӕртӕ азы махимӕ кусы прачка, ма алы къуыри дӕр тынг бирӕ дзаумӕттӕ ӕрбахӕссынц, ма уырдӕм сӕ ахӕссӕм, уыдон сӕ сдзӕбӕх кӕнынц, алцыдӕр ма сӕ уӕд уый фӕстӕ ӕрмӕст уӕд сӕ уже ссӕуынц ӕмӕ сӕ адӕм райсынц. Снежана, зӕгъ-ма, афтӕ зӕгъыс, тынг бирӕ. Ӕгӕр бирӕ нӕ вӕййынц? Миййаг? Ну, раззӕгъгӕйӕ... Ӕви сын ссарут ног хицӕуттӕ? Раззӕгъгӕйӕ цы рбахӕссынц, уыдон иууылдӕр нӕ бӕззынц. Ма цыдӕр дзы бӕззы, цыдӕр хъӕуы ныхсын, цыдӕртӕ вӕййынц ног. Ма-иу сӕ раздӕр цы фӕкӕнӕм сортировкӕ, ӕрмӕст уый фӕстӕ уже зонӕм, цы кӕдӕм. Зӕгъӕм, цавӕр хъуамӕ ма уа дзаума, цӕмӕй нӕ райсдзысты? Хъуамӕ дзаума уа сыгъдӕг. Мӕнӕ адӕймаг йӕхӕдӕг кӕй скӕна, ахӕм. Иу хатт афтӕ вӕййы, мӕ мӕнӕ дзаума ӕрбахӕсс, ну, адӕймаг ахъуыды кӕны, йӕ рай циу. Ну, тынг мӕнӕ скъуыдтытӕ четнӕ. Мӕ уый тыххӕй мах алы хатт дӕр фӕкурӕм, мӕнӕ дӕхӕдӕг цы скӕнай, ахӕм ӕрбахӕсс. Афтӕ мӕнӕ. Ирмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕфсӕддон госпитӕлтӕм дӕр фӕкӕсут, нӕ? Уыдон дӕр уӕ планы сты, куыд арӕзт цӕуы уыцы куыст та? Нӕ горӕты дӕр Курской области, уым дӕр аласӕм гуманитарон помощь, инвалидные креслотӕ, хостӕ, аппараттӕ, мӕнӕ кислородон ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ аласӕм постоянно. Костыльтӕ, постоянно ӕрцӕугӕ фӕккӕнӕн, ма чи сӕ фӕгъгъӕуй, уой ма нӕ бон куд фӕууй, уотӕ син ӕнхус кӕнӕн. Сымах ӕххуыс кӕнут, фӕлӕ уын уӕхицӕн ничи ххуыс кӕны, мыййаг уӕм кӕд исчи хцайы фӕкӕсы, бынӕ балхӕнут ма ӕмӕ сӕ аласут, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ? Фӕккӕнуй, уотӕ хъӕбӕр Хуцау чи саразуй, хъӕбӕр берӕ Йӕ бон кӕмӕн у ахӕмтӕ? Ӕ бон кӕмӕн ӕй, етӕ нӕ рази лӕуунцӕ ӕма уони фӕрчи нӕ бонӕй фулдӕр. Енума нӕ ӕрӕги бабӕй госпитали адтан Моздокки кайи военный госпиталь уоми ма Хуцау сӕ арази уӕд Хъамболти Максимӕй мӕнӕ ООО «Омега» кайи центр, уой хецау. Постоянно дӕр нӕ рази, постоянно дӕр ӕ бон куд ӕй, ма ци фӕгъгъӕуй, уомӕй ӕнхус кӕнуй ма инвалидный коляскитӕ, продукттӕ, цидӕриддӕр сӕ гъудӕй, Максим Мембулатовичи фӕрчы бацӕттӕ кодтан, ма сӕ фӕлластан Иуӕй-иутӕ дзы афтӕ дӕр куы фӕзӕгъынц, Марина, уымӕ, дам, нӕ ма рахъӕр кӕнут, нӕ нӕмттӕ нын ма зӕгъут. Фӕууй уотӕ, хъӕбӕр беретӕ нӕ фӕндуй, цӕмӕй зононцӕ, уой туххӕй ма зӕрдӕй кӕнунцӕ, ма берети нӕ фӕффӕндуй. Хуцау сӕ арази уӕд, мах дӕр нӕ сӕ иди кӕнӕн. Нӕ сӕ къӕмдзӕстыг кӕнут. Чызджыты дӕр та афӕрсон, нӕ сымахӕй размӕ чи уыдысты, уыдон сӕ гранты фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты арӕзтадон ӕрмӕджытӕ балхӕнынӕн. Сымах та цӕуыл хъавут уӕ хца схардз кӕнын? Нӕуӕг гранти хца. Байсылхӕнджан стиральный машинӕтӕ, сушийный машинӕтӕ, вешалкитӕ, байсылхӕнджан ордӕм ӕрветун ке гъӕуй, то техникӕ ӕндӕрӕй, уони балхӕнджан ӕма сӕ Ома, дзаумӕтты хсӕнтӕ йедтӕ уыдон адӕмӕн раттыны тыххӕй ӕви мӕнӕ цы дзаумӕттӕ уым ӕрбаласынц, уыдон? Проекти ка гъӕуй, уони. Цӕмӕй проекти айдагъ химчисткӕ цӕмӕй ма кӕдзос кӕна, фал проектӕн ӕхе бон дӕр фулдӕр куд уа, уотӕ. Удта хъӕппӕлтӕ фулдӕр-фулдӕр гӕнгӕ цӕунцӕ ӕма цӕмӕй вешалкитӕ дӕр фулдӕр хъӕрта, куд аккуратнӕдӕр уонцӕ, уотӕ дӕр куд уа. Удта уордӕмӕ нӕ ка гъӕуй, уони дӕр си балхӕнджа ӕма сӕ баласӕн. Ер науи грант бадӕтгӕйӕ ма ууыл кусгӕйӕ нӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ рцӕуы проекты мидӕг. Зӕгъӕм, гранты саразджытӕ чи сты, уыдон уын мыййаг загътой, мӕнӕ йӕм фӕсивӕд, мӕнӕ йӕ фӕраст кӕнут, мӕнӕ йын дӕр хуызӕн бакӕнут. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы уыди? Нӕ, мӕнӕ проект заявка куд бакодтан, уотӕ рандӕй, ма нур рамулдтан, нӕ бон нур ӕййевун нечибал ӕй. Айдагъдӕр ӕхца цӕбӕл равардтонцӕ, айдагъдӕр хеуонмӕ нӕ бон ӕй сӕ хардз кӕнун, ӕндӕр нечи. Вот хума ӕгас ӕхца дӕр алли сом дӕр ӕй подотчетный. Алчидӕр фиксироваться кӕны ма уоми ке не фенстан, цӕмӕн ракурдтан, уобӕл сӕ бахуӕрдзинан ма отчетный период ку аудта отчет уодзӕнӕй. Снежана, фӕстӕмӕ дӕумӕ раздӕхын мӕ фӕнды. Зӕгъӕм, афтӕ адӕймаг куы фехъусы, мӕнӕ фӕкӕсынхъуаг, зӕгъгӕ, адӕм, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ Людӕ цӕстытыл ауайынц, кӕнӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ фыд кӕмӕн нӕй, кӕнӕ ӕрмӕстдӕр мады вджид чи баззад, ӕрмӕстдӕр фыды вджид чи баззад. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уӕрӕхдӕр ӕмбарын хъӕуы, нӕ фӕкӕсынхъуаг адӕм канд уыдоны кой нӕ кӕнӕм ныртӕккӕ, мӕнӕ бирӕ сывӕллонджынтӕ, ӕндӕр хуызы къӕпхӕнты адӕм дӕр ма ис? Махмӕ ӕрбацӕуынц алчидӕр мӕнӕ. Бирӕ ӕрбацӕуынц ног, ног зӕххытӕй чи ӕрбацыдысты беженцтӕ, уыдон ӕрбацӕуынц тынг бирӕ. Уый тыххӕй ма уыдон ӕрбацыдысты ардӕм Ирыстонмӕ ма сӕм ницы уыди. Ма уыдонӕн алцыдӕр хъуыди дзаумайӕ, хӕринагӕй, бытовой химийӕ, алцыдӕр. Уыдон нӕм ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ, кӕмӕ и бирӕ сывӕллӕттӕ, хӕсты кӕмӕн и сӕ фыд сывӕллӕттӕн, уыдон дӕр ӕрбацӕуынц. Афтӕ дӕр вӕййы, мӕнӕм зӕронд устытӕ дӕр ӕрбацӕуынц тынг бирӕ. Алчи дӕр ӕвӕццӕгӕн. Ну, афтӕ нӕй, мӕнӕ нӕм адон ӕрбацӕуынц, адон нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алы едӕй дӕр чидӕр ӕрбацӕуы. Разыйӕ баззайынц иууылдӕр, кӕмӕн баххуыс кӕнут, уымӕн ма адӕймаг уӕддӕр кӕм йӕ хъуыддӕгтӕй тыхст вӕййы ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй дӕр фаг цӕттӕ кӕд нӕ разыны. Ӕмӕ мын ахӕм ӕххуыс нӕ хъуыди, мӕнӕн дӕр цавӕрдӕр ӕххуыс. Афтӕ нӕм нӕ вӕййы, нӕ вӕры. Уой туххӕн фиццагидӕр проект уой туххӕн цӕттӕгонд адтӕй, хъӕбӕр рагӕй нӕ фӕндадтӕй. Ачанс фондбол уже дууадӕс анзи сӕнхӕст уодзӕнӕй. Ма ку райдӕдтан, уӕд хъӕппӕлтӕн дӕр кой вообще дӕр нӕма адтӕй. Фал нӕмӕ райдӕдтонцӕ хӕссун, ку базудтонцӕ е саухан фонд, ма нӕмӕ ба нӕ фӕрсионцӕ, ма райдӕдтонцӕ пакетити хӕссун. Ма фиццаг адтӕнцӕ офиси. Ма нӕмӕ ку рбацӕуионцӕ, ма ку фӕййинианӕ ке гъӕуй, уӕсин зӕгъианӕ, мӕн ӕркӕсетӕ, ма ин ка бӕззуй, ка уо фӕндуй, уони райсетӕ. Ма кӕсун ку райдайонцӕ, махӕн ба е зин адтӕй. Уӕд хумӕ уонӕн дӕр ӕхцӕуӕн нӕй, райсун дӕр сӕ фӕндуй, фал уӕддӕр уонӕн дӕр е дӕр зин ӕй. Ма нӕ хъӕбӕр рагӕй фӕндадтӕй е ба куд рӕсугъддӕр, куд аккуратнӕйдӕр, удта уонӕн куд ӕнцондӕр уа, уотӕ нӕ бон куд уа дӕттун, уотӕ. Ма ранеуадӕй е. Уӕд хумӕ нур мӕнӕ тукани куд ӕвӕрд ӕнцӕ, Хеуотӕ лӕууй, примерочный дӕр нӕмӕ ес, алчидӕр си ма ӕрбацӕунцӕ. Куд тукани уотӕ, ӕма абсолютно лӕвар. Ма е хъӕбӕр не нӕхсицгон ӕй. Чи нӕм хъусы, уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ чи сӕ нал хъӕуы, уыцы дзаумӕттӕ ӕмбырд кӕнынмӕ фӕуыдзысты, бахӕссӕм сӕ, зӕгъгӕ. Кӕдӕм сын хӕсгӕ сты? Алы сабат дӕр нӕ Шмулевичы центр «Мой бизнес» уым фӕкусӕм 10 сахатӕй 2 сахатмӕ вӕййӕм уым. Кӕй хъӕуы дзаума, уый дӕр бацӕут, ӕххуыс кӕй хъӕуы хӕринагӕй, дзаумайӕ, алцӕмӕй дӕр уый дӕр бацӕут. Хӕринагӕй? Хӕринаг дӕр фӕдӕттӕм алы къуыри дӕр. Махмӕ ис ахӕм, ахӕм программӕ дӕр. Ӕнӕуый кӕй фӕнды бахӕссын дӕр, феххуыс кӕнын адӕмӕн, уыдон дӕр бацӕуӕнт. Ир мӕм цымыдисаг фӕкӕсы, мама ахӕм бынӕтты адӕмы цы разӕнгард кӕны кусынмӕ? Цӕмӕ кусут сымах уым, мӕ уын уый цы пайда, цы хсызгондзинад хӕссы уӕ зӕрдӕйӕн? Ӕвӕццӕг Фыццаг иу уый фӕстӕ иннӕ нӕмӕнгӕй. Ӕвӕццӕгӕн мах куы райдыдтам ӕмӕ куы федтам уже мӕнӕ адӕмы цӕстытӕ просто ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Адӕмы цӕстытӕ, адӕм нӕм куыд цыдысты ӕмӕ мӕнӕ не ххуыс сӕ зӕрдӕ куыд хъал кодта. Ма цы фенут сӕ цӕстыты? Мӕнӕ мад, мад-иу куы рбацӕуы сывӕллонӕн, мӕ-иу йӕ къухӕн хъазӕн дӕр куы радтам, мӕнӕ-иу нӕм афтӕ уыди мит рауарди, мӕ-иу мӕнӕ тапочкӕты истыты-иу ӕрбацыди мад йӕ сывӕллонимӕ. Мӕ-иу йӕ сывӕллоны куы сарӕзтам хъазӕнӕй, алцӕмӕй дӕр, уӕд мады цӕстытӕ куы фенай, афтӕ, уӕд уже Ма костюмисты дӕр ма уындзыйны, кӕуыл цы сфидаудзӕни, нӕ? Нӕ, афтӕ нӕ. Марина, дӕу та цы разӕнгард кӕны? Ой, ма Хъӕбӕр зинӕй уой зӕгъун. Уӕд хумӕ айдагъдӕрӕй зӕрдӕй балдӕрун ӕнгъезуй. Уӕд хумӕ результат ку фӕййинӕн, уӕд алчидӕр иннетӕ ба уже сӕри дӕр нӕбал фӕуунцӕ. Самый главный мӕнӕ ке фӕййанхос кодта, ма си куд ӕнцонӕй, уой ку фӕййинӕн, е ӕй тӕккӕ устурдӕр ӕвӕджи Лавар? Лавар. Айдагъдӕр хеуой тухӕн. Уой тухӕн мах ку нӕ уӕд ка ӕгасей бон дӕр ӕй. Ма алкедӕр уобӕл ку сагъӕс кӕна, уӕд никки хуӕздӕр уодзӕнӕй цӕрун. Зӕгъут ма, чызджытӕ, куысты бынӕтты тыххӕй уӕм ничи рбацӕуы? Бацагурут ма нын, зӕгъгӕ, уый Цӕмӕй куыстӕн саразӕн хъӕбӕр берӕ просьбитӕ фӕууй, в том числе уӕхӕн дӕр ма нӕ бон кӕмӕн куд ӕй фӕййанхос кӕнун. Подсказать искӕнун, кумӕ бацӕуонцӕ, уой син скӕнӕн. Сӕ иннӕ грант, уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕ ды дӕр? Ой, иннӕ грант цы темӕйыл уыдзӕн, уый зонӕм, нӕ, рагацау. Ныр та агурдзысты куысты бынӕттӕ. Иннӕ грант. Фӕндуй нӕ нӕуӕгӕй нӕ форум без границ искӕнун. Уотӕ как раз ечи форум фӕрчи хъӕбӕр беретӕ райдӕдтонцӕ сӕхе куст кӕнун. Е ӕй инклюзивный форум, Всероссийский инклюзивный молодежно-образовательный форум. Уже фонд хатти адтӕй, дууӕ хатти рамулдтан ачи президентский грант, ма уой фӕрчи ӕнӕбонӕй искӕнун. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй нӕуӕгӕй искӕнӕн хъӕбӕрӕй хезунцӕ, уой туххӕй проекти фӕрчи ка ӕй, сӕйгӕ уа, нӕ уа, хъӕбӕр берӕ участниктӕ си фӕууй ӕгас Уӕрӕсейӕй. Ма проекттӕ финсунмӕ сӕ ахур кӕнунцӕ, ма фӕрчи ба сӕхуӕдтӕ умӕлунцӕ гранттӕ, райдӕдтонцӕ сӕ гъуддаг кӕнун. Ка социальный проект, кӕмӕн ба бизнес-проекттӕй, ка мӕнӕ ес нӕмӕ уӕхӕнттӕ кӕрдтӕ кӕнун райдӕдта на заказ, ка фермерский дело райдӕдта, кӕркитӕ, ӕйкетӕ, теплицӕй мӕйе. Ма сӕхе кӕми райдайонцӕ агорунмӕ кӕнун сӕ хъаурӕ, уой иссирдтонцӕ. Е ба тӕккӕ хуӕздӕр, хуӕздӕр махӕн ӕй агъаз. Чызджытӕ, зӕгъут-ма, ахӕм центртӕ, ӕвӕццӕгӕн, кусы нӕ сыхаг регионты дӕр, нӕ? Кӕд ӕй зонут, уӕд ӕви нӕ зонут? Вешалка? Вешалка кӕнӕ ӕндӕр исты дӕр хуыйны? Нӕ, нӕ фехъуыстам. Хӕрзаудӕн фондтӕ, зӕгъӕм, уыдоны фӕлтӕрддзинадӕй уӕхимӕ исты райстат, сымах цӕмӕй хицӕн кӕнут? Зӕгъӕм, ӕртӕ Кӕсӕг-Балхъары кӕнӕ Цӕцӕны республикӕ, Стъараполы крайы. Нӕ, уонӕй дӕр нӕмӕ фӕууй участниктӕ даже без границы. А, уырдыгӕй дӕр ардӕм? О, ӕрбацӕуынцӕ хъӕбӕр талантливый дзӕбӕх молодежь цӕмӕй мах дӕр сӕмӕ уордӕмӕ фӕццӕуӕн. То есть нӕ хъауритӕ архайӕн объединять кӕнун, уой туххӕй куд еумӕ уӕн, уотӕ хуӕздӕр уодзӕнӕй. Мах дӕр сӕмӕ ахур кӕнӕн сӕ етӕ куд кӕнунцӕ сӕ проекттӕ, етӕ ба бабӕй махмӕ ахур кӕнунцӕ. Мӕнӕ общий опыт ба дӕттуй фулдӕр агъаз адӕмӕн, ке гъӕуй, уонӕн. Снежана, ӕрдӕумӕ гӕсгӕ уӕ гранттӕй, организаци гранттӕй ӕппӕты ӕнтыстджындӕр кӕцы у? Мӕн адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, ххуыс чи кӕны тынгдӕр? Ну, алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕй мӕнӕ. Ӕппӕт гранттӕ дӕр, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, Уӕддӕр дзы мӕнӕ зӕрдӕ кӕцыдӕр тынгдӕр фӕисы. Уый хуыздӕр рауад, мӕнӕ йӕ иппӕтӕй хуыздӕр рауад. Афтӕ уым нӕ вӕййы? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ иу грант куы рамбыл ӕмӕ иннӕ дыккаг уже куы вӕййы, уӕд алхатт дӕр мах нӕхи фӕхуыздӕр-фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Иу хъуыддаг мын нӕ бафӕрсгӕ нӕй, уый дӕр грантимӕ баст уыдзӕн, фӕлӕ уал мӕ фыццаг базонын фӕнды, Снежана, мыййаг алагираг нӕ дӕ? Нӕ, нӕ. Нӕ, дӕ ныхасы хъӕдмӕ мӕм афтӕ фӕкасти. Фӕлӕ иронау куыд дзурыс, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мыггагимӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма ӕвзаджы тыххӕй дӕр исты грант куы бацагурис, уӕд дын цыма бантысид. Кӕм фӕцалх дӕ иронау дзурын? Мӕ мад ирон у, мӕ фыд уырсаг. Мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, зӕгъын, сомихаг мыггаг ӕддаг бакастӕй славяйнаг цӕсгомы вӕрд, ӕмӕ ма дзы иронау та дзургӕ кӕны. Мӕ мад ирон у, мӕ фыд та уырсаг уыди, мӕ сомихаг та уже мой дӕн. Уырдӕм. Федтай, цас хорз хабӕрттӕ ӕрӕмбырд кодта Снежанайы зӕрдӕ. Нӕ уый ма йӕ зонӕм, ӕмӕ уӕм фыццӕгӕм февралы дӕр, ома райсом, арӕзт ӕрцӕудзӕн армукъа. Раст ӕй зонӕм? Ярмарка, лавандовый ярмарка, ага, приуроченный ай день с онкологическими заболеваниями, ма исон парк Жуковского Кая Кирова был, оми сомай райдайдзӕнӕй ярмарка на Министерство образования и науки организовать искодтонца та организация навигатора детства. Скъоладзау, скъолата, скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтонцӕ товар кӕси уодзӕнӕй уой ма ӕгасей дӕр хонӕн мероприятие си уодзӕнӕй хъӕбӕр рӕсугъд, удта сӕ бони содзӕнӕй балхӕнун аллихузи товар, уой хӕццӕ ба фӕйанхос кӕнун ке гъӕуй анхос уомӕн. Ӕгас ӕхца дӕр. Цы дзы уыдзӕн, уый цыбырдӕрӕй зӕгъӕм, уымӕн мын рӕстӕг фӕвӕййы ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй цы фендзысты адӕм, чи рбацӕуа, уыдон? Парк, Армукъай, о. Парк Жуковского, Кирова был. Исон 12:00 был райдайджынӕн. Ма ке фӕндуй, ка фегъуста, гасемӕ дӕр зӕгъӕн Табуафси Табуафси рауайта. Хъӕбӕр интересно уодзӕнӕй ма хезӕнӕ гасидӕ. Марина, нӕ дӕ ныууадздзынӕн, уӕддӕр ӕз дӕ фарстон куы рбацӕуа, мӕнӕ хуысагур чидӕр, уый цы фендзӕн, цы йын равӕрдзыстут йӕ размӕ, афтӕ нӕ зӕгъыс? Хуысагур нӕ уыдзӕн, ӕлхӕнӕнӕй Ӕлхӕнӕг у, ӕлхӕнӕг бахатыр кӕн. Уодзӕй ручкитӕ, блокноттӕ, товартӕ ручной работы, там мыло, ӕндӕртӕ, хъӕбӕр берӕ аллихузи товар уодзӕнӕй, алчидӕр уодзӕнӕй лавандовый цвет. Акци лавандовый ярмарка хуны ма товар ӕгасдӕр уодзӕнӕй ечи оттенокке ма ке зӕрдӕмӕ чи фӕццӕуа, уой балхӕндзӕнцӕ и ӕхца ба цӕудзӕнцӕ подопечный фонд Быть добройӕн. Ӕма ӕвзӕр низӕй рынчын чи у, уыцы хца та уымӕн уыдонӕн схардз кӕндзысты, бамбӕрстам ӕй. Чызджытӕ бузныг уын, абон махимӕ кӕй аныхас кодтат, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уӕ хорз хъуыддӕгты тыххӕй нын кӕй радзырдтат, йӕ уый тыххӕй ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтӕд. Тынг цымыдисӕй уӕм фӕхъуыстам ӕцӕгдӕр, стӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕм чи хъуыста, уыдон дӕр афтӕ. Бузныг уын, бантысӕт уын. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ та йын бакӕсӕм. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ сӕ фӕндон бахастой Уӕрӕсейы фӕллоймӕ социалон фӕдзӕхстады министрадмӕ, цӕмӕй 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыцы сывӕллӕттӕн бар уа сӕ ном ивынӕн. Уыцы хъӕппӕрис баст у, ныййарджытӕ сӕ цотыл ӕнахуыр ном куы сӕвӕрынц ӕмӕ сӕ иннӕ сывӕллӕттӕ мӕстӕй кӕй фӕмарынц, уыимӕ. Ном аивынимӕ скъоладзауты ныййарджытӕ разы куы нӕ уой, уӕддӕр сывӕллонӕн йӕ бон уыдзӕн йӕхи фӕнд акӕнын. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕстаг азты фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты сӕ нӕмтты тыххӕй иннӕтӕ кӕй фӕмӕстӕй марынц, ахӕм цаутӕ. Закъон куыд зӕгъы, афтӕмӕй Уӕрӕсейы нӕй ӕвӕрӕн нымӕцонтӕ, титултӕ, символтӕ кӕм ис, ахӕм нӕмттӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, 2001 азы уӕрӕсейаг ныййарджытӕ сӕ цоты схуыдтой «Хъусгӕ кӕнут, Люцифер, Европа, сахар кӕнӕ сахар у, ӕвӕццӕгӕн, ма, Кит, Донателло. Ӕнгӕс нӕмттӕ дӕттын уарзынц ирыстойнаг ныййарджытӕ дӕр. Уыдон та хъусгӕ та кӕнут. Сӕмбӕлӕн ис Капрал, Красавица, Гранит, Эзоза, Джансу, Сагамон, Энсу ӕмӕ ӕндӕртыл. Сывӕллоны йӕ ном аивын куы бафӕнда, уӕд дзы хъӕудзӕн йӕхи курдиат. Ныййарджытӕ куы нӕ разы кӕной, уӕд та ахуырадон куыстуаты минӕвары курдиат. Цас раст у ацы хъӕппӕрис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнахуыр нӕмттимӕ рыгӕттӕ цас хъыгдард ӕййафынц се мгӕрттӕй, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ уазджытимӕ. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм гимназы ахуыргӕнӕг Хуырымты Элинӕ ӕмӕ психолог Дауыраты Аланӕимӕ. Цӕттӕ сты мӕ та цӕмӕ кӕсӕм? Кӕсӕм сӕм. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Чызджытӕ, зӕгъут-ма, уӕхӕдӕг царды мидӕг ахӕм ӕнахуыр нӕмттыл сӕмбӕлдыстут? Уый скъолайы, зӕгъӕм, уӕ алыварс хӕстӕджытыл, хиуӕттыл, зонгӕтыл? Ну, раст зӕгъгӕй, скъолайы рӕстӕг куы ахуыр кодтон, уыцы рӕстӕг ахӕм ӕнахуыр нӕмттӕй нӕ фехъуыстон, фӕлӕ фӕстаг ӕзты ӕнахуырӕй ӕнахуырдӕр кӕнынц. Уый тыххӕй ма кинотӕй сӕ исынц, актертимӕ сӕ иу хуызӕн кӕнын фӕнды, цӕмӕй уыдоны хуызӕн ном сын уа. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы мӕ ӕнахуыр номыл. Ну, махмӕ кӕсы ӕнахуыр, уыдонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнахуыр нӕ кӕсынц, фӕлӕ кӕсынц рӕсугъд нӕмттӕ. Мӕнӕ иу рӕстӕг Изауратӕ куыд фӕзындысты, Марианнӕтӕ куыд фӕзындысты, мӕ афтӕ ма дзуди, цыдӕртӕ ма фӕзындысты. Хъуамӕ Изаура Историйы Дӕу дӕхи? Киномӕ гӕсгӕ как раз уыцы рӕстӕг уыди. Ма дӕ хъуыддаг куыд абадти, сах куыд абадти? Ма кино дам фӕуыдзӕн, йӕ рӕстӕг фӕуыдзӕн, мӕ уыцы ном уже ахӕм кадджын нал уыдзӕни, мӕ уый тыххӕй мӕ дӕр ном Фӕлтау нӕхи Аланы зӕгъгӕ, нӕ? Мӕн хуыздӕр рауад, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн разы дӕ. Ӕз разы дӕн тынг, кӕнӕ уӕдӕ. Зӕгъӕм, дӕхӕдӕг дӕхи мӕнӕ дыл Изаура, зӕгъгӕ, сӕвӕрдтой, уӕд. Ну, ӕвӕццӕгӕн ыл сахуыр уыдаин, рӕстӕг цыдаид, мӕ йыл ахуыр, ну, зыдтаин ӕй, мӕ ном у, мӕ йыл ахуыр уыдаин. Фӕлӕ куы ркӕсӕм еры фӕсивӕды бирӕты сӕ ном сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, зӕгъгӕ, мӕнӕ мӕ фӕзмынынц, хуынджылӕгмӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, афтӕ куы фӕдзурынц, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый фылдӕр номимӕ ӕмхӕст нӕу, фӕлӕ йӕхи миддуне хъуыдытӕм гӕсгӕ у. Цыфӕнды ӕнахуыр ном дӕр куы уа сывӕллонӕн, адӕймагӕн, уӕддӕр хъуамӕ йӕ ном йӕхӕдӕг бауарза. Йемӕ раст кусӕм, ӕмӕ йӕ цӕмӕй бауарза йӕ ном. Ме куы нӕ уарза, уӕд та? Куы нӕ йӕ уарза, уӕд та алцыдӕр афтӕ ӕвзаргӕ нӕу. Абонӕй иу ном фӕнды, райсомӕй иннӕ ном фӕнды. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр бынтон хорз нӕу, цӕмӕй йӕ сывӕллон йӕхӕдӕг ива йӕ ном. Стӕй, стӕй Алана, ацы хъуыдымӕ гыццыл адарддӕр кӕнын фӕнды. Алы ӕвзӕгтӕ, алы ӕвзӕгтыл дзурӕг сывӕллӕттӕ куы вӕййынц, уӕд дзы, зӕгъӕм, иу ӕвзагыл иу адӕмыхатт цыдӕр ном сӕвӕрдта, сӕхимӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх ӕмӕ аив чи у, уый, фӕлӕ ӕндӕр ӕвзагмӕ йӕ куы ра, ӕндӕр ӕвзагыл дзурӕгӕй куы фехъуса, уӕд ӕм афтӕ кӕсы, цыма мӕнӕ дзурӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм цавӕрдӕр дзырдты хуызӕн у. Ӕмӕ кӕд уый тыххӕй фӕмӕстӕй марынц? Буллинг кӕдфӕнды дӕр уыди сывӕллӕтты хсӕн ӕмӕ уыдзӕнис. Афтид номы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр цаутӕ дӕр ӕм ссардзысты, кӕдоны тыххӕй дзы хуынджылӕг кӕной, уый. Ну, афтӕ йӕ зӕгъон хуынджылӕг. Ӕмӕ уый тыххӕй сывӕллонӕн йӕ гыццыл ерынмӕ хъӕуы кусын йемӕ, хъусын ӕй хъӕуы, цӕмӕй йӕ ныййарджытимӕ иумӕ уа, йе мгӕртты хсӕн, цӕмӕй йӕ бон йӕхи хъуыдытӕ зӕгъын уа ӕмӕ сӕ дарддӕр ӕххӕст кӕна, цы йӕ фӕнды, уый скӕнын. Фӕлӕ уже сӕхицӕн ахӕм фӕнд куы сӕвӕрынц, мӕнӕ мӕ ном аивон, ӕмӕ уӕд ӕндӕр суыдзынӕн, уӕд мӕ хуынджылӕг нал кӕндзысты, уӕд тыхджындӕр фӕуыдзынӕн, уӕд рӕсугъддӕр уыдзынӕн, мӕхи ӕндӕр хуызӕн дардзынӕн. Фӕлӕ уый вӕййы сайӕн хъуыды, уый у рӕстӕгмӕ ӕххуыс. Йӕ миддуне куыд уыди ӕмӕ йӕ куы нӕ аива, куы нӕ йыл архайа, уӕддӕр ын афтӕмӕй баззайдзӕнис. Ном сывӕллонӕн йӕ аивгӕнӕг нӕ уыдзӕнис уӕддӕр. Ӕз уын иу цау ӕрхӕсдзынӕн. Нӕ хӕстӕджытӕй иу чызгӕн йӕ мыггаг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди, ӕмӕ загъта, гыццыл уыди нырма 12 азы дӕр ыл нӕма цыди, ӕмӕ загъта, ӕз мӕ мыггаг ивгӕ кӕндзынӕн. Мӕн дӕр цыдӕр мыггаг загъта, уый, дам, мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, фӕлӕ канд ном нӕ, фӕлӕ ма мыггӕгтыл дӕр фӕхудынц, нӕ, Элина, ер ды скъолайы кусыс, ма ахӕм цаутыл сымбӕлыс, ӕмӕ, зӕгъӕм, сывӕллоны дӕлдзиныг кӕнынц йӕ ном кӕнӕ та йӕ мыггаг худӕг сты ӕмӕ иннӕтӕм уый тынг худӕг кӕсы. Раст зӕгъгӕйӕ, бирӕ нӕ кусын скъолайы, фӕлӕ цас фӕкуыстон, уый уыцы рӕстӕгмӕ нӕ фембӕлдтӕн, цӕмӕй сывӕллӕттыл афтӕ тынг хынджылӕг кӕной сӕ нӕмттӕ кӕнӕ сӕ мыггӕгты тыххӕй. Стӕй ма мӕхӕдӕг нырма скъолайы куы ахуыр кодтон, институты куы ахуыр кодтон, уӕд уыдис ӕнахуыр нӕмттимӕ ӕмӕ ӕнахуыр мыггӕгтимӕ сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ уыдон уыдысты ӕндӕр адӕмыхаттӕй. Мӕ уыдис афтӕмӕй дзы хынджылӕг кодтой ӕндӕр исты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ удыхъӕдӕй аразгӕ у. Уыцы чызджытӕ ӕмӕ уыцы лӕппутӕ ацы хынджылӕгмӕ кастысты сӕхӕдӕг дӕр ну, худгӕ цӕстӕй, хъазӕн цӕстӕй. Ома сӕ психологон уавӕр хорз уыди, мӕнӕ Лана куыд зӕгъа, афтӕ семӕ кусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ афтӕ скъолайы, ну, мӕхӕдӕг ӕз цы къласы кусын, уыцы кълӕсты нӕ федтон афтӕ. Элина афтӕ загъта, мӕнӕ ӕз куы ахуыр кодтон, уӕд иу хынджылӕг кодтой, зӕгъгӕ, уыдтон ахӕм цаутӕ. Ӕмӕ кодтой, кодтой, зӕгъгӕ, ӕртыккаг цӕсгомӕй, зӕгъ, дӕхӕдӕг никуы никӕмӕй хъазыдтӕ. Нӕмттӕй мӕ мыггӕгты Раст зӕгъ, басӕтт. Нӕ, уымӕн мӕ мӕхӕдӕг скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд мӕхицӕй дӕр хынджылӕг кодтой. Нӕ мӕ мыггагӕй нӕ, фӕлӕ. Дӕ номӕй ма цы кӕнын? Нӕ уый афтӕ, фӕлӕ ӕз дӕр афтӕ никуы кодтон. Мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг никуы дардтон. Ӕз дӕр-иу дзахыджы кодтон. психолог. Ирина, ма ды та ацы фӕндонмӕ куыд кӕсыс? Мӕнӕ паддзахадон думӕйы депутаттӕ цы фӕндон бахастой, уымӕ, ома сывӕллонӕн йӕ бон 18 азыл куы нӕма сӕххӕст уа, уӕд йӕ бон уыдзӕн йӕ бон йӕ ном аивын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы закъон растдӕр нӕу ӕмӕ ӕвзӕрдӕр нӕу. Иуырдыгӕй сывӕллон куы райгуыры, уӕд ын йӕ ныййарджытӕ раттынц ном. Йӕ зӕгъгӕ, Ирыстоны фылдӕр хатт ну, мӕхи царды мидӕг ном раттынц дзӕбӕх кӕнӕ мыггаджы хистӕртӕ, кӕнӕ кӕнӕ дӕ мадмӕ дӕ фыдӕн цы зынаргъ уыдис, уыцы ном ахӕм раттынц сывӕллонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын дӕ ныййарджытӕ цы ном радтой, уыцы ном хъуамӕ хӕссай сыгъдӕгӕй ӕмӕ йын кад кӕнай. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та кӕд сывӕллонӕн йӕ цы ном тынг тынгӕй хъыгдары, йӕ бон цӕрынау йӕ уыцы номимӕ, йӕ удыхъӕд у тынг лӕмӕгъ, мӕ йын кӕд тынг зын у, уӕд ын кӕд паддзахад уыцы бартӕ дӕттынц, уӕд ӕй баивын. Уымӕ цӕгдӕр мӕнӕ Элина, рдӕбон цы нӕмттӕ ранымадта мер. Ӕз дӕр Люцифер номимӕ нӕ фӕцардтӕн. Ӕмӕ ма, о, хорз Люцифер дӕр ма сывӕр, фӕлӕ зӕгъӕм... Афонмӕ Люцифер фестъӕлфыди. О, кӕд чырыстон диныл хӕст сты, уӕд ӕй, зӕгъӕм, дзуарфтауӕн хъуыддагмӕ куы бахӕссой, мӕ цӕстыл раст зӕгъгӕ нӕ уайы уыцы хабар. Цӕй, алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи тӕрхонгӕнджытӕ не стӕм мах, куыд фӕзӕгъынц, уый. Фӕлӕ уӕддӕр ер ахӕм цаутӕ ӕрцӕуы, мӕнӕ Лана, ды загътай, ома буллинг кӕй хонынц, ахӕм хъуыддӕгтӕ алыхуызӕн дӕр вӕййы. Цы кӕнгӕ у, уӕд фыццаджыдӕр ныййарӕгӕн, уый фӕстӕ сывӕллонӕн. Фыццаджыдӕр уже куыд загътон, афтӕмӕй хъуамӕ кӕрӕдзийы хъусой. Сывӕллон иу хатт загъта, дыууӕ хатты мӕнӕ мӕ хуынчылӕг кӕнынц, мӕнӕ мӕ уый тыхсын кӕны, уӕд хъуамӕ ныййарӕг гыццыл йӕхи раздӕха сывӕллонмӕ ӕмӕ йемӕ аныхас кӕна, цӕмӕй кӕрӕдзийы фехъусой. Уже сӕхи бон куы не суа бинонты хсӕн равзарын уыцы хабар, уӕд уже хъӕуы специалистмӕ бацӕуынмӕ йын цӕмӕй баххуыс кӕной йӕ рӕстӕгыл. Сывӕллонӕн та ӕмбарын кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Вӕййы афтӕ ӕмӕ афтид ном нӕ, фӕлӕ скъола дӕр аивынц. Мӕнӕ ам дзы хуынджылӕг кӕнынц, уыцы скъолайы дзы нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ уый вӕййы иу скъолайы иннӕ скъоламӕ. Ӕмӕ ам дӕр ӕй афтӕ хъӕуы равзарын йӕ бынаты, цӕмӕй сывӕллонӕн хуынджылӕгмӕ кӕнынц, уый тыххӕй йӕ нӕ ивын, фӕлӕ ӕнӕуый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы ном, мӕ йӕ уый тыххӕй ивын, цӕмӕй йӕхи парахатдӕр хата иу фӕстӕ уыцы номимӕ, уый тыххӕй. Алана, дӕхи фӕлтӕрддзинад дын куы райсӕм, уыдис дӕм ахӕм цаутӕ ӕмӕ мӕнӕ номы тыххӕй дӕм уыдис? Уыдис? Уыдис, куы зӕгъон, уӕд мӕнӕн мӕхи хо дӕр йӕ ном аивта. Ну, ахӕм ӕнахуыр ном ын нӕ уыди, Лаура уыди, ӕмӕ йӕ уырыссаг ном скодта Анюта. Йӕ паспорты дӕр ӕй аивта, ну, уый уже куы стылдӕр ӕй аивта. Фӕлӕ йӕ фӕндыд гыццыл ерынмӕ. Уый тыххӕй нӕм ӕнахуыр ын нӕ уыдис, йӕ зӕрдӕмӕ цыдис, фӕлӕ йӕ фӕндыд именно афтӕ, уый тыххӕй ма нӕ фыды фыдӕн йӕ хой афтӕ хуынд, уымӕ гӕсгӕ йӕхи афтӕ бафӕндыдис. Вӕййы афтӕ дӕр ма, ӕнӕ уый йӕ бафӕндыд. Бинонтӕй кӕмӕдӕр уарзондзинады тыххӕй, нӕ? Вӕййы та афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ уыцы ном, мӕнӕ куыд загътам уже, уыцы ном ын кӕйдӕр кӕимӕдӕр ӕй фӕсывӕрынц, кӕйдӕр рӕнхъы йӕ фӕкӕнынц, мӕнӕ дыл уый ном сывӕрдта ӕмӕ хъуамӕ уый хуызӕн уай, уый хуызӕн кӕд дӕ уа. Мӕ сывӕллон цӕмдӕрты куы нӕ фӕарӕхсы уый хуызӕн уӕвын, уӕддӕр рын зын вӕййы. Ӕмӕ уый дӕр хъӕуы, цӕмӕй ӕмбарой сӕ кӕрӕдзи уыцы хъуыддаг дӕр. Адӕм тынг знӕт сты, Людӕ, зоныс ӕй, дӕхӕдӕг дӕр, зӕгъӕм, номӕй райгуыры иуӕй хатт фӕсномыг дӕр, ӕмӕ уыцы фӕсномыг мӕнӕ адӕмы хсӕн зӕгъынмӕ дӕр нӕ фӕбӕззы иуӕй хатт. Уый та ноджы тынгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ быны кӕны, чи йӕ кӕуыл ӕй сӕвӕрдтой, уыцы адӕймаджы. Ис афтӕ дӕр, фӕлӕ йӕ куы зӕгъӕм, уӕд ӕз зонын ахӕм адӕммӕ ӕнахуыр нӕмттӕ цыли, фӕлӕ йӕ миддуне хъыгдард нӕ баййӕфта ӕмӕ йӕ номмӕ мӕй наоборот йӕхи размӕ хӕссы, мӕнӕ мын ахӕм ӕнахуыр ном и, кӕмӕн нӕй, ахӕм. Ахӕмтӕ дӕр ис. Адӕймаг йӕхи куыд сывӕра, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъуыдытӕ куыд кӕцырдӕм аива, уыцырдӕм уыдзӕнис йӕ алыварс адӕм дӕр, уыцырдӕм уыдзысты. Программӕмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ иу цау тыххӕй бакастӕн, уӕвгӕ цалдӕр уыдысты, фӕлӕ иу сывӕллоны скъолайы уӕгъд нӕ уагътой, бӕрӕг бӕлвырд аххосаджы тыххӕй. Мама зӕгъы, афтӕ дӕр-иу уыди, ӕмӕ йӕ циркулӕй ныццавтой уыцы цыргъӕй. Мӕ уыцы зындзинӕдтӕ йӕ зӕрдыл бадардта, ӕмӕ ныртӕккӕ ас адӕймаг у, мӕ афтӕ зӕгъы, ныр дӕр ма зӕгъы, фӕцӕуын фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕйӕ, ома зӕрдӕйы уыйбӕрц рис ӕмӕ тас баззади, уый ӕвӕццӕгӕн раст нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ныййарджытӕм дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр афойнадыл хъӕуы, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ райхалой. Ахсджиагдӕр кӕмӕн у, уый фехъусын кӕнын, сывӕллон дын хатт ӕргомӕй нӕ зӕгъдзӕни, мӕнӕ ахӕм цыдӕр ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Уымӕ уый тыххӕй загътон, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ныр ӕнӕуи дӕр тыхст рӕстӕг у, бирӕ ис интернетӕй кӕй райсынц, ахӕм цаутӕ ӕмӕ сӕ сӕхиуыл барынц, ӕмӕ цыдӕр актер йӕхицӕн ссары или лидер, мӕ уый хуызӕн куы нӕ уа, уӕд ын зын вӕййы уже. Уӕд йӕхимӕ ницы кӕсы. О, уӕд йӕхимӕ йӕ самооценка ӕрхауы, ӕмӕ скъолайы дӕр йӕ психологон службӕтӕ хорз кусынц, алы скъолайы дӕр и психологтӕ. Стӕй хӕдзары сӕм фылдӕр рӕстӕг цӕмӕй дарой сывӕллӕттӕм. Уӕддӕр хӕдзарӕй цӕуы алцыдӕр. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, все идет с детства. Мӕ сывӕллон гыццылӕй цы травмӕ райса, цы хъыгдарддзинад, уый йемӕ ахӕсдзӕн йӕ иннӕ дарддӕры цардмӕ. Ӕмӕ йӕ уым дӕр афтӕ хъыгдардзӕнис. Науи та Элина дӕумӕ куыд кӕсы, мах Ирыстоны цӕрӕм, ацы хъӕппӕрис бахастой Уӕрӕсейы депутаттӕ, ома Уӕрӕсейы уӕддӕр уавӕр карздӕрмӕ, цыргъдӕр вӕййы алы хъуыддаджы дӕр, уӕддӕр та национ республикӕты хуыздӕр вӕййы уавӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, гӕнӕнимӕ дӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕныс, фӕлӕ ер дӕумӕ куыд кӕсы, йӕ ацы закъон Ирыстоны мӕнӕ афтӕ хъӕугӕ у, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн и? Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр Ирыстоны бынтон ахӕм ӕнахуыр нӕмттӕ ӕмӕ ӕнахуыр ну, Ис нӕм, фӕлӕ ис, фӕлӕ афтӕ арӕх не мбӕлынц. Стӕй Ирыстон мӕнмӕ гӕсгӕ арӕх пайда кӕнынц фӕсномыгтӕй. Адӕмы тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд та адӕмы миниуджытӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, иннӕ рӕтты нӕ дзурдзыстӕм, цас диссӕгтӕ фехъусӕм ӕрцӕуы Уӕрӕсейы алы регионты. Ирыстоны уыцы карз хабӕрттӕй тӕссаг у? Ӕвӕццӕгӕн у. О? Номы тыххӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр алцыдӕр цӕуы адӕймагӕн йӕ удыхъӕд цахӕм у, ӕмӕ йӕ психологион уавӕр цы бынаты ис, уымӕй аразгӕ у. Ер дӕ номӕн ахуыр куы уа ӕмӕ дӕ исчи хынджылӕг куы кӕна, уӕд дӕ удыхъӕд гыццыл фидардӕр куы уа, уӕд ыл афтӕ, уӕд ӕм ахӕм карз цӕстӕй нӕ кӕсдзынӕ, исчи дӕ куы ахынджылӕг кӕна, уӕд. Дӕ психологон уавӕр лӕмӕгъдӕр куы уа, уӕд та, чи зоны, ӕмӕ исты карз митӕ дӕр дӕ бон суыдзӕн бакӕнын. Элина, зӕгъӕм, мӕнӕ цы закъоны кой кӕнӕм, уый ныффидар кодтой, уӕддӕр, зӕгъӕм, ныффидар ӕй кодтой. Куыд дӕм кӕсы, Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ бынтон аив ном чи нӕ дары, уыдон ныххӕррӕтт кӕндзысты сӕ нӕмттӕ ивынмӕ дӕм куыд кӕсы? Нӕ мӕм кӕсы. Цӕмӕн дӕм афтӕ кӕсы? Ничи бауадздзӕн. Ома куыд ничи? Хӕдзары ӕви чи? Хӕдзары хистӕртӕ сӕ нӕ бауадздзысты, мӕм афтӕ кӕсы. Мӕ зӕгъӕм, 18 азӕй куы фӕлӕ уа, уӕд та? Йӕ бон йӕхицӕн дзуапп та, чи зоны, мӕ у. Аивдзӕн йӕ ном. Нал ӕй бауромдзысты уӕд. Ӕвӕццӕгӕн. Нӕ уый та ма сымахмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цы закъоны кой кӕнӕм нӕ, иумӕ ӕнгӕс закъон цавӕр уаид рахӕссын, цӕмӕй сывӕллӕтты уавӕр фӕхуыздӕр уа? Цавӕр закъон? Зӕгъӕм, ахӕм нӕмттӕ Нӕмтты тыххӕй? Нӕ, ӕндӕр цыдӕр Ӕндӕр цыдӕр дӕр уӕд у. Сывӕллӕттӕн сӕ уавӕр нӕ дӕр дзӕбӕх у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, закъон нӕ, фӕлӕ фылдӕр каст сӕм куы уа сывӕллӕттӕм, уӕд сын уый уыдзӕни фылдӕр пайда закъонтӕ уадзынӕй. Ома ныййарджыты рдыгӕй? О, ныййарджыты рдыгӕй, фыццаджыдӕр. Афтид скъолайы нӕ, мӕнӕ скъоламӕ радтон, мӕ ахуыргӕнджытӕ йӕ кой кӕной, фӕлӕ ныййарджыты рдыгӕй. Ныййарджытӕ куыд сывӕрой йӕ сывӕллоны, кӕцырдӕм ӕй аздахой ӕмӕ йын цы хъуыдытӕ сывӕрой, афтӕ уыдзӕнис йӕ царды дӕр. Ӕрцфӕнды закъон куы уа, уӕддӕр мӕ гӕсгӕ хӕдзарӕй цӕуы алцыдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ та хъуамӕ ахӕм закъон бахӕссой, цӕмӕй сывӕллон иу 10 кӕнӕ 12 азы куы сыххӕст уа, цӕмӕй ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты кӕной психологтӕм ӕмӕ ма мбӕлой ахӕм фыдбылызтимӕ скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты. Кӕнӕ сӕрӕн ахуыргӕнджытӕм, афтӕ зӕгъинаг уыдтӕ Элина Басыт. Хорз чызджытӕ, нӕ ма уӕ уадзӕм, фӕлӕ мах хъуамӕ ӕртӕккӕ нӕ программӕ иннӕ хаймӕ рахизӕм, ӕмӕ ма нӕ сымах дӕр бахъӕудзыстут, фӕлӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ уӕдӕ нӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ скодтой Уӕрӕсейы зӕрингуырдтӕ. Ӕркастысты, ӕгас бӕстӕйы нӕлгоймӕгтӕ зынаргъ згъӕртӕй лӕвӕрттӕ кӕнынмӕ цас рӕдау сты, уымӕ. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕппӕты фӕзминагдӕр разындысты Калининграды цӕрджытӕ. Сӕ уарзон сылгоймӕгтӕн тӕмӕнкалгӕ лӕвар скӕныны тыххӕй цӕттӕ сты сӕ мыздӕн йӕ 66%-ӕй фылдӕр рауӕлдай кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнтӕй уый у 6% бӕрзонддӕр. Дыккаг бынат бацахстой Волгограды нӕлгоймӕгтӕ. Сӕ мыздӕй бахардз кӕниккой 34%. Ӕртыккаг бынаты та сты Саратовы цӕрджытӕ 21,5 процентимӕ. Фӕлӕ фӕлӕу ӕмӕ ӕппӕты. Чъындыдӕр нӕлгоймӕгтӕ та кӕм цӕрынц, нӕ дӕм сты уыцы нымӕцтӕ? Бӕгуыдӕр мӕм сты, Юра. 11% йеддӕмӕ чи нӕ хардз кӕны уарзон сылгоймагӕн аивгӕнӕн дзаума балхӕныныл, уыцы фӕстауӕрцгӕнӕг нӕлгоймӕгтӕ цӕрынц Омскы. Цымӕ сӕ ныртӕккӕ нӕ фӕхудинаг кодта? Кӕд уыцы лӕвар афӕдз иу хатт вӕййы, Людӕ, фӕлӕ тынг зынаргъ, уӕд сын, ӕвӕццӕгӕн, ныххатыргӕнӕн дӕр ис. Уӕвгӕ та ӕппӕты арӕхдӕр лӕварӕн бацагурынц къухдарӕнтӕ, дыккаг бынаты сты хъусцӕджытӕ ӕмӕ рӕхыстӕ. Зынаргъ дурты кой куы кӕнӕм, уӕд та адӕмы цӕсты тынгдӕр ахадынц фианит, налхъуыт-налмас ӕмӕ топаз. Юра, раст зӕгъгӕйӕ, мӕмӕ ацы раиртӕстытӕ уадиссаг нӕ кӕсынц, кӕдӕм ӕмӕ цӕимӕ даргӕ сты, уыцы ӕрттивӕгтӕ, уый зонын дӕр дзы ницы хъӕуы. Фӕлӕ дӕ, зӕгъӕм, Омскы цӕрын нӕ фӕндид, нӕ? Ӕппындӕр нӕ. Омск уа, Красноярск кӕнӕ Владивосток, зӕрингуырдтӕ кӕмдӕриддӕр ис, уыдонӕн 35 январь у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Хуымӕтӕгӕй нӕ райдыдтам дзурын, нӕ царды ма нын нӕ зӕрдӕйы ахаст аивдӕр чи кӕны, уыдонӕн йӕ рӕстӕгыл ӕмбӕлы раарфӕ кӕнын. Бӕрӕгбон саразыны хъуыды ӕппӕты фыццаг фӕзынд фестиваль «Золотое кольцо России», зӕгъгӕ, уым. Цыдис Костромайы. Фӕстӕдӕр 2008 азы Ташкенты сарӕзтой ӕрыгон зӕрингуырдты фестиваль, ӕмӕ уым сӕхицӕн бӕрӕгбон дӕр снысан кодтой. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ 35 январь хуымӕтӕджы нӕ. Куыд базыдтам, афтӕмӕй зӕрингуырдтӕ сӕхицӕн гакк равзарынц тъӕнджы мӕйы. Ахӕм фӕтк ныффидар тынг рагӕй. Люда, уӕвгӕ ацы дӕсныйад йӕхӕдӕг дӕр рагон у. Адӕм ма лӕгӕтты куы цардысты, уыцы дуджы дӕр сӕ фӕндыд исты аивгӕнӕнтӕй спайда кӕнын, цы ӕрмӕджытӕй архайдтой, уыдон уыдысты раст зӕгъгӕ хӕрзхуымӕтӕг. Фӕлӕ ныртӕккӕ зӕрингуырдты къухы цы згъӕртӕ ӕмӕ дуртӕ и, уыдон бирӕ зынаргъдӕр сты. Куы сыл бакусынц, уӕд та дзы иуӕй-иутӕн саргъ сӕдӕгай милуанты сӕрты дӕр акӕсы. Люда, цы уый зоныс? Гъеныр мах мӕнӕ ам зӕрингуырд-зӕрингуырд кӕнӕм, фӕлӕ цымӕ адӕм уыцы дзырдӕн йӕ мидис зонынц? Уымӕн ныртӕккӕ дзуапп фендзыстӕм. Стӕй ма нӕм цымыдисаг фӕкаст, чызджыты хуыздӕр хӕлӕртты ном иронау зонынц ӕви нӕ, уый дӕр. Бакӕсӕм ма сӕм. Нӕ йӕ зонын, бахатыр кӕнут. Зӕрингуырд. Ма ферох мӕ нӕ ӕрхъуыды кӕныс. Нӕ зонын. Нӕ зоныс? Нӕ зонын. Зӕрингуырд? Ого. Ир цыма фехъуыстон цы ныхас, фӕлӕ фӕлӕ цы у зӕрингуырд? Зӕрингуырд у ахӕм адӕймаг, къухӕй чи архайы. Нӕ, нӕ бамбӕрстон. Нӕ зонын. Ой, ӕвӕццӕгӕн мын худинаг у, фӕлӕ нӕ зонын. Зӕрингуырд мӕ бон зӕгъын нӕу. Зӕрингуырд чи у мӕ цы куыст кӕны, вот это точно не могу сказать. Зӕрингуырд у ӕхсӕнадимӕ къухӕй чи арӕхсы, уый. Ну, раст зӕгъгӕйӕ, мӕмӕ гӕсгӕ у ювелир. Бриллиант. Ферох мӕ уже. Нӕ зонын. Нӕ зонын. Сыгъзӕрин. Иронау дӕр бриллиант уыдзӕн. Уый мах мах дзырд нӕу, ирон дзырд нӕу, ма бриллиант. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Вот я знала. Ма ферох нӕ зон, ферох нӕ. Сыгъзӕрин? Ну, это же золото, сыгъзӕрин. Бриллиант, ма. Уыдзӕни налхъуыт-налмас. Нӕ зонын. Бриллиант иронау нӕ зонын. Бриллиант иронау куыд ӕй хъуыды кӕнын, афтӕ уӕд налхъуыт-налмас, нӕ? Куыддӕр афтӕ уыдис. Люда, нӕ куыст цӕмӕй хорз уый зоныс, ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ рабӕрӕг вӕййы, уымӕн ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ мах ацы фарстмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ нын режиссертӕ загътой, зӕгъгӕ, дам, нӕхи оператор Сергей Бандуров дӕр йӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ у зӕрингуырд. Ӕмӕ дын нӕхи Сергей стыр арфӕтӕ кӕнӕм, ӕнӕниз у. Фӕлӕ иугӕр нӕм программӕйы кӕронбӕттӕны чызджытӕ баззади уазӕгӕн, уӕд ма нын зӕгъут, сымах зыдтат зӕрингуырд циу, уый? Женя зыдтон. Элина. Элина? Зӕрингуыр зыдтон, фӕлӕ бриллиант куыд уыди, нал хъуыды кодтон. Федтай. Ӕмӕ ма уӕд мӕ фарст фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Уӕхӕдӕг та цы цӕстӕй кӕсут, мӕнӕ сылгоймаг йӕхи цӕмӕй саив кӕны уыцы дзаумӕттӕм, стӕй психологон ӕгъдауӕй сӕм куы ркӕсӕм, уӕд уый сылгоймаджы уӕндондӕр ӕмӕ ныфсджындӕр кӕны? Уымӕ дӕр куыд кӕсы йӕхӕдӕг, алчидӕр алы аргъ кӕны. Ис чидӕр ахӕм адӕм, кӕдонӕй дарынц. Алана, дӕуӕй райдыдтон, дӕхӕдӕг. А, ӕз? Зӕгъӕм. Ӕнӕуи адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ дары. Уый тыххӕй нӕм ӕмӕ нӕ кӕйдӕр цӕсты цыдӕр равдисон или мӕ цӕмӕй чидӕр цыдӕр банхъӕла, мӕнӕ йыл бирӕ сызгъӕрин или куыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ а йӕ зӕрдӕмӕ цы мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ йӕ дарын, уый тыххӕй. Элина? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, кӕд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сӕ дарӕд, фӕлӕ тынг бирӕ цыдӕртӕ сӕхиуыл куы рцауындзынц, уӕд мӕ афтӕ кӕсы мӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ самооценка уӕлдӕр кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, иу ссӕдз азы размӕ, ӕвӕццӕгӕн, базонӕн уыдаид ног чындзы. Уымӕн ӕмӕ иу ын цыдӕриддӕр балӕвар кодтой. Цыдӕриддӕр ӕнгуылдзтӕ уыди, уыдон иууылдӕр сызгъӕринты, нӕ? Афтӕ уыди. Ныр цӕгӕйдӕр уавӕр аивта, ӕмӕ аивдӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕсын райдыдтой се ддаг бакастмӕ сылгоймӕгтӕ. Чидӕр куыд дзырдта Людӕ ныхӕсты, адӕймагыл дам ма иу дыууӕ хъусы куы аид ноджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр цауындзиккой, нӕ? Юра, хӕслӕвӕрдтӕ дӕр нӕм уыди? Хӕслӕвӕрдтӕ дӕр нӕм уыди. Ӕмӕ чызджытӕ, фӕнды нӕ сымахӕн иу чысыл фӕлварӕн саразын. Мӕнӕ иугӕр ацы темӕйыл дзурӕм, уӕд ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм нӕ экрантыл Иугай дзырдтӕ уырыссаг ӕвзагыл ма сӕ хъуамӕ зӕгъат иронау. Гӕнӕн ис уымӕн? Бацархайдзыстӕм. Ӕмӕ ма уӕдӕ нӕ режиссертӕ фыццаг дзырд ма уал нын равдисут. Алана, зӕгъӕм, серебро куыд у иронау? Ӕв Ӕвзист. Ӕвзист. Иннӕ хӕстӕ уӕд дӕттӕм Элина дӕуӕн. Равдисут ма нын иннӕ дзырд. Мӕнӕ медь. Ӕрхуы. Ӕрхуы. Оператортӕ сыф-сыф куыд цӕуы. Оператортӕ ахуыр сты ахӕм хӕслӕвӕрдтон уайтагъд скусынц. Дарддӕр Алана зын дзырдтӕм ӕрхауди, раст зӕгъгӕ, ай ма нын зӕгъ. Жемчуг. Иу сусӕгдзинад кӕд дын фенцондӕр уыдзӕн, мах дӕр ӕй нӕ зыдтам. Зындз. О, афтӕ хуыйны. Элина, Инна, свинец. Ахӕм завод нӕм уыди раздӕрӕй кӕй кӕм уагътой, уымӕ йӕ кӕм агуырдта, шахтӕтӕ дӕр ма нӕм уыди. Элина уыцы ныфсимӕ оператор ӕртӕм кӕсы, зды, зды хуынди уый та. Ӕмӕ та Аланамӕ зындзырд ӕрхауди, фӕлӕ уӕддӕр горный хрусталь иронау цы хуыйны? Фехъуыстай йӕ, зонын ӕй, фӕлӕ йӕ нӕ хъуыды кӕныс. Ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ та йӕ нӕ зыдтай уый, уый. Дзӕнхъа хуыйны уый та, фехъуыстай. Ну, фехъуыстон ӕй, фӕлӕ нӕ зыдтон. Афтӕ вӕййы. Афтӕ вӕййы. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ма канд чызджытӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр цавӕрдӕр ног дзырдтӕ базыдтой. Ныхас сӕххӕст кодтам, ныхас сӕххӕст кодтам. Ӕмӕ, Люда, рӕстӕг дам нал и, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕрон кӕнын хъӕуы. Сымахӕн бузныг, чызджытӕ, дыууӕ темӕйыл кӕй аныхас кодтат немӕ, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ уый иуӕй-иутӕн зын вӕййы, иу темӕ иннӕмӕ гӕпп кӕнын, фӕлӕ Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг. Бузныг. Нӕ абоны равдыст кӕронмӕ акъулымӕ иугӕр нӕ ныхас зӕрингуырдтыл фӕуд кӕны, уӕд ма нӕм ис иу хъусынгӕнинаг. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ Португалийы былгӕрӕттӕм ӕввахс гӕнӕн ис ӕмӕ доны бын уа 250 денджызон науы хӕзнатимӕ. Уый тыххӕй загъта Лиссабоны ног университеты археолог Алешандри Монтейру. Ахуыргонды хъуыдымӕ гӕсгӕ абон уа кӕнӕ райсом уыцы хӕзнатӕ агурӕг разындзӕн ӕмӕ сыл цуан кӕнын райдайдзысты. Паддзахӕн та, зӕгъынц, нырма йӕ бон нӕу сӕ бахъахъхъӕнын, ӕмӕ уый археолоджы сагъӕсы фтауы. Цы историон бӕрӕггӕнӕнтӕ ис йӕ къухы, уыдонмӕ гӕсгӕ Португалийы цур 1500 азӕй фӕстӕмӕ фӕдӕлдон сты 8260 науы. Сӕ иу, чи зоны, у испайнаг. Фыдбылызыл ӕрцыд 1589 азы. Цӕугӕ та кодта Троемӕ, дыууын дыууӕ тоннӕйы сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист ласгӕйӕ. Зын бамбарӕн нӕу, ахуыргонд цӕмӕн афтӕ стыхсти, уый дӕр. Фӕлӕ йӕ чи нӕ зыдта, уый дӕр хӕзнатӕм цыбӕл кӕндзӕни. Дӕ зӕрды исты ис дӕуӕн дӕр? Сабатмӕ йыл хуыцаубон ахъуыды кӕндзынӕн уыцы хъуыддагыл, фӕлӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ фӕстӕ ма уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хабӕрттӕ уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ сӕм байхъусут. Хӕрзизӕр. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.